Yang ada di Kita lanjut. Awai. Ayo Bang, kita sama-sama kita kerja malam ini Bang. Iya, betul Bang. Teruntuk Bapak Jaro Nyai yang dari kawasan Gondang sana. Siap-siap Jaro. Dewi, relasi lu mana? Kalau saya pikir, saya ingat di jalan satu riwayat. Mau nyusul-nyusul kemana? Pacar saya diambil orang. Teruntuk Neng Ati. Malam ini Lenong 7 Saudara akan menyaksikan siaran langsung Loh. live di YouTube channel Teruntuk Bapak Haji Ali Ali Bewok. Bewok. Langsung subscribe, kita akan menyaksikan siaran langsung. Kalau warung bingung, Pak Haji Ali Gedong Sawangan. Warung bingung Gedong Sawangan, Pak Haji Ali belibis mandi sepanjang kali. Kalau warung bingung Nona Gedong Sawangan, kalau belibis mandi Pak Haji Ali sepanjang kali. Kalau hati bingung Pak Haji Ali bagai layangan. Hati bingung bagai layangan, hati sedih menangis setiap hari. Kalau burung tekukur Neng Ati burung Garuda, kalau tukang minyak Neng Ati menjual kain. Kalau mau syukur si Ati kagak pun sudah. Mau syukur kagak pun sudah, Ati masihlah banyak si orang lain. Kalau mau syukur kagak pun sudah. Kalau masih banyak si orang lain. Kalau jarak berita tumbuh di karang, jarak berita tumbuh di karang, sedang lagi. Pendengar, selamat malam, selamat berjumpa kembali bersama satu rombongan seni Lenong Betawi Tujuh Saudara, yang mana masih tetap dipimpin langsung bersama Bapak Endang Mutar, tentunya diwakili bersama Bapak Dedi Mutar, sekaligus penanggung jawab dan koordinator yaitu Bapak Mandor Agus Mutar. Alamat kami Kampung Kelor, Pasar Sore, RT 02 RW 02, Desa Kampung Kelor, Kecamatan Sepatan Timur, Kabupaten Tangerang, Banten. Pada malam hari ini kami tentunya atas nama karyawan dan karyawati beserta saudara kami dari Lenong Tujuh Saudara akan bangga membuka cerita atau lalakon, yang mana cerita ini yang berjudul yaitu Dendam Pendekar Macan Putih dari Cibentang, Bogor. Cerita ini tentunya sadis, seram, tegang, sedih, di mana pentas menggemparkan. Nah, para hadirin, lain bumbu, lain masakan, lain pula rasanya. Begitu juga apabila cerita kami ada kesamaan sama diri Anda, kampung Anda, kami mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya, karena tidak sengaja, hanya kebetulan saja. Tentunya pada malam hari ini Lenong Tujuh Saudara akan bangga membuka cerita atau lelakon yang berjudul yaitu Dendam Pendekar Macan Putih dari Cibentang, Bogor. Selamat menyaksikan. Menyapit kerang, metik gok muda-muda, pasang kuping biar terang, nisi bewok jago muda. Bewok tersebut mata Batavia tempat tinggalnya. Belasan tahun kerjanya di rumah tuan tanah. Ngopi makan enak, sarapannya makan singkong mantang. Aina, satu pikiran dua ingatan. Belum tengok pandek kawan. Kedua bumi. Kurasa cukup. Tengok kawan bagaimana baiknya. Ya. Wajah Barong yang tersebut di daerah Tanjung Priuk, Gajah Barong punya tempat. Gajah Barong kepercayaan tuan tanah, bekerja sama tuan tanah, mau minta apa juga ada. Baik mengingat si Gajah Barong belum tinggalin rumah tangga, gerak badan bagaimana mestinya. Cukup pemikiran si Barong kagak ada yang kurang. Baik, ini hari. Sebelum si Gajah Barong tinggalin rumah tangga, tunggu siapa yang sampai dalam rumah tangga si Gajah Barong. Ramjana. Gua kalau ngelompat gua repot dong. Aduh. Capek ngadu ya. Aduh. Anak-anak sih. Bang. Barong. Mengajar Barong. Siapa? Bang. Awas. Siapa lo? Oh, Nyampe lu. Kata gua si musuh. Ya. Oh, Ya. Lo nyampe emang gua lagi Arab-Arab. Ah. Boyok. Lu sampai ke rumah tangga gua, kenapa lu pukul gua? Boleh jadi saya pukul, Bang. Takut apa? Ada apa enggak? Bertanya apa? Ada. Bagus, bagus. Ok, Nah, kita orang kepercayaan tuan tanah. Betul? Di daerah Tanjung Priok, kita adalah satu tujuan bertiga, yaitu Bang Boneng. Nah, Kita yang Bang Mandor namanya Boneng. Kita kan namanya di bawah si Boneng. Iya. Mandor Boneng kantor sendiri. Atasan kita begitu-gitu juga. Iya. Ok, Nah, Bang, coba tujuan lu apa? Begini, Bang. Iya. Saya datang ke rumah Abang. Abang tahu sendiri, Bang. Ngerokok kita pengen punya. Kantong kosong harus isinya. Maka saya bertukar pikiran sama Abang. Ok, Nah, sekarang begini. ya. Masalah duit yang lu bicarakan. Betul? Apa salah jangan gua bisa putusin. Masih Bang. Kita lambat laun ke rumah yang tua. Lambat. Bang Mandor Boneng. Iya. Tuan tanah kepercayaan adalah abang kita, Boneng. Bang Mandor Boneng. Lambat laun kita ke rumah tangga dia. Lambat. Yang penting Ayo. kita selamat. Ayo, Ayo. lambat. Baik Gajah Barong, damai sama yang tua Bang Boneng. Mandor Boneng, anak Cibentang Bogor nggak ada duanya, menjadi antek-antek tuan tanah. Baik, sebelum kawannya datang mau buka mainan selagu-lagunya. Udah Bang Dodo, ya. Udah saya rasa cukup nih. Soalnya saya lagi ngejar waktu kerja sama tuan tanah. Baik, tunggu di dalam siapa yang datang ini bagiannya. Ya. Waduh, gimana rumahnya serem. Gua takut ada macan. Nih, Ok, kediaman Bang Boneng nih. Iya. Karena begini, Ok. Dia keluar, lu pukul. Dia keluar, gua pukul. Iya. Mundur. Gua tunggu ya. Ya. Cicing tutup talinga. Berani abang lu bacok. Kalau berani abang lu bacok. Oke, buat semuanya. Yuk, kali ini kita akan coba. Itu lu gua bajak apa? Itu apa itu apa jendol? Bukan yang gua lagi diam-diam deh. Oh, lu bangunin. Ngadu lu. Udah kalah. Kenapa? Nyabutin golok. Kenapa? Nyabutin golok. Lu nyabutin golok. Orang nggak cabutin golok, lu lari. Ya bagaimana lari udah iket di situ. Gimana? Nih. Ya kalau kalah. Iya. Meja bareng hadepin. Ya giliran gua. Sono lu sono no. No, duduk sono. Jangan di situ. Kan tanduran ubi orang. Di belah mari, di belah mari. Di belah mari. Itu mah tanduran sesin orang belah mari nih. Nah, awas ada kambing orang tuh, injak lu. Belah sonoan. Nah, duduk. Awas, kambing hilang gua tuh dulu lu. Baik, baik, Ali. Ntar Bapak Haji Ali mah tenang aja lu. Dasar babanya mah tanyain aja. Os, Bang Boneng. Bang. Kenapa? Apa? Oh, dia kolornya kendor. Awas. Nih. Loh. Apalagi malam ini gua dihadirin sama Jaro Nyaing nih. Ada. Dari Gondang. Waduh, Bapak Jaro Nyaing ada. Waduh. Alhamdulillah. Ini hari gak? Kok? Nih, ada yang hadir keluarga. Asal pesta kagak nanggap lenong, tahu sendiri. Oh, Bapak Jaro Nyaing. Kok. Alhamdulillah hadir. Bapak Sitaji Ibu Eli dari Kampung Lele Barat. Keluarga besar 7 saudara. Ada di belakang. Bang. Saya bang nyampe bang. Jangan marah, oh sayang. Gajah Barong. Gajah Barong. Mari lu. Baru saja kau datang. Lagu apa itu? Pak Haji Ali, Malam ini mantep. Abis perang berantem capek nggak terasa. Bang. Gajah Barong. Saya Bang Boneng. Bewok. Memang gue lagi arep-arep lu berdua. Karena ini tanggal muda. Iya. Hari Minggu malam Senin. Betul. Lu tahu sendiri. Iya. Kita kerja di antek-antek tuan tanah. Betul Bang, betul. Gua ini menjadi mandor. Mandor. Bukan mandor desa. Bukan. Mandor bangunan. Bukan. Mandor tukang pukul Belanda. Iya, saya tahu itu Bang. Nih, gua dapet utusan. Iya. Karena tuan tanah lagi pulang kampung. Terus? Kita di daerah Bogor yang dikuasain kita bertiga. Iya. Tagih masalah upeti yang ada di daerah Bogor. Tagih upeti ya, di daerah Bogor. Di daerah Cibentang. Iya. Sekarang apa salahnya? Berhubung kalau lama kita bicara kuping budak sama ono. Iya. Kita berangkat ke rumah Ibu Sari. Ayo Bang, kapan waktu? Ayo. Kita diperintah apa bangunan? Ya kalau bunga rampe majali jatuh di tanah. Belajar kenal memang tidak halangan. Belajar kenal tidak halangan. Baik-baik ada yang punya. Adik. Gua jadi geli, gua keluar di kobinin. Lahir-lahir lo, jago bukan, apa bukan? Bapak Jali, baru ini Neng Janda dikeluarinnya kobin. Rongok orang mah keluarnya. Orang susah dikeluarinnya kobin. Abang mah kadang punya pikiran. Pikirin apa kali pada? Duit udah pada megang. Aduh, kalau saya pikir-pikir, ini orang rawa kopi ya po ya. Kompak amat ini nonton lenong. Aduh, kalau kayak gini mah demen ya. Mungkin orang sini belum tahu nama saya ya po, abang, mama, ence. Nama saya Empo Sarti. Iya, ilahi Allah hidup jadi begini amat ya. Hidup dari tahun 2001 sampai sekarang masih orang miskin terus. Kalau saya pikir-pikir, semenjak ditinggal almarhum suami saya bawa anak 4, yang 2 putra, yang 2 perempuan. Yang pertama anak saya namanya si Rahmat, dia lagi mondok, lagi pesantren. Sedangkan si Dedi, si Lena, si Ati berikut sama saya. Walaupun saya jadi orang miskin juga, saya nggak mau mengemis sama tetangga. Lebih baik saya kalau ngoceh di luar nggak ada salahnya saya panggil anak saya. Lena, sini nong. Gua keluar di kobinin. Len, lo lagi pada ngapain aja di dalam? Mau masak, Mak. Masaknya maunya beras. Korek nyari beras. Ini adek lu si Ati mana? Nyari si Dedi mah lagi ngandong. Lo lagi pada ngunder. Jangan banyak ngunder. Cuci piring. Nih sekarang begini nong ya. Emang kita jadi orang miskin. Sedangkan lu tahu juga punya abang yang paling tua namanya si Rahmat, dia lagi mondok, lagi pesantren. Kita bertiga di sini sama adek lu yang bontot si Dedi. Nih adek lu belum pulang ngangon kambing, katanya nyetel PCD yuk. Nyari duit kita ngamen. Iya nong yuk. Nong minta lagunya. Bajai. Deritaku bang ya, deritaku bang ya. Pak Haji Ali, hidup jadi miskin begini mah janda lagi lah, ilaha illallah. Udah 25 tahun gak ada yang ngesrek-ngesrek. Kenapa bang? Apa bang? Derita yang mudah serti alami. Kita bisa kebeli beras, Mak. Kita bisa makan ya, Mak. Apa, Mak? Alhamdulillah Nong ya, Bapak Haji Ali udah nyawer. Dia sih namanya orang Bapak Haji ngertiin kita orang ya emang nggak punya. Dia bisa ngasih duit. Kita ucapin dia supaya sehat selalu. Semenjak 7 saudara masih ada supaya Pak Haji panjang umur. Mending aja kalau Pak Haji ada mah kita panen duit ya. Gue simpen dulu lah, adek lu mah mata duit tak. Nih, adek lu lihat udah bangun apa belum? Abi jaga mbek no kali. Coba lihat nong. Ati, sekarang begini Ti, masih nasihat sih bagi orang tua lu. Kan lu orang tua sendiri kan tinggal sebelah. Lu jadi perempuan, jangan jangga, jangan ngemaluin orang tua, jaga diri lu ya nong. Jaga martabat orang tua. Lu bangunnya ada itu amat deh. Bangun tong, kenapa tong? Bangun, lu dibangunin. La ilaha illallah. Lu si Lena gak kira-kira lu mah. Bangun tong. Ini bontot gua, lu mah dibengisiin. Det, lu kenapa sih pada nggak punya pikiran sama emak? Lu tega nggak sama orang tua tinggal sebelah? Jangan pada tidur aja napa tong? Mak, Mak tahu sendiri kan Mak, saya kerja nggak punya ijazah ngelamar, bisanya cuman kuli ngangon kambing, itu juga kambing punya orang Mak. Udah gitu kambingnya dijual, atau saya mau ngejagain apa Mak? Mak, ini ngomong-ngomong kita kangen sama Bang Endang, lagi di pondokan. Dedi, gua juga sangat bingung abang lu si Rahmat kenapa nggak pulang-pulang toh. Nasib malang, nasib malang jadi begini. Badan hidup rasa mati. Tidak disangka punya diri. Layang-layang putus talinya. Mak, Dedi udah kangen sama Bang Rahmat yang lagi di Pondokan Bogor Cibentang. Begitu juga Dedi rindu sama sosok orang tua yang laki-laki yaitu bapak Mak. Dedi menjadi rasa anak yang tidak berguna, belum bisa ngebagain keluarga, belum bisa ngangkat derajat orang tua. Dedi minta maaf yang sebesar-besarnya sama emak. Kalau selama ini Dedi belum bisa ngebagiin emak, belum bisa memberi apa yang emak mau. Memang kehidupan kita ini selama ini susah. Bang Rahmat, Dedi kangen sama abang. Abang pulang biar bisa membanggakan keluarga. Semenjak bapak pergi, Dedi kehilangan sosok. Dedi begitu sangat merindukan kasih sayang dari bapak. Cuma satu pinta Dedi Mak, Dedi selalu berdoa biar Mas selalu sehat, biar Mas selalu bahagia walaupun kita susah. Dedi, gua juga sebagai orang tua lu tinggal sebelah. Gua kangen sama abang lu si Rahmat yang sedang lagi pesantren. Dedi, Ma mau makan ingat abang lu di pondokan. Ma juga kalau ada kata bapak lu masih ada di dunia, ma nggak hidup langsung begini Dedi. Alhamdulillah walaupun utang-utang juga di tetangga ibu dikasih toh. Lena, lu sebagai polisi Dedi harus bisa gantiin orang tua tinggal sebelah nong. Iya nong. Orang tua tinggal sebelah, seharusnya kamu sayang pada orang tua nak. Layang, layang terbang melayang. Layang, layang terbang melayang. Jatuh di kongsi di gambar wayang. Dedi, orang tua jangan sampai jatuh sakit toh. Kalau orang tua yang sebelah sakit, kamu pada makan apa Dedi? Hati lu sebagai adek yang tertinggal, seharusnya lu jangan pada bengah, jangan kemana-mana, jaga diri. Kasihan orang tua dong. Kalau lu nggak pada dari rumah, emak nyariin kemana-mana. Dedi, walaupun kamu hujan kehujanan, panas kepanasan, kerjaan kamu cuma hanya kuli ngangon kambing toh, supaya kita ada gaji dulu toh. Lena, bangun tong nong. Orang tua yang mana tidak menjatuhkan air mata terhadap anaknya tiga. Apalagi kalau andai kata lu pada nanyain orang tua yang sudah almarhum. Mak, percuma kita meneteskan air mata. Iya, bener, Kalau toh. memang kenyataan kita seperti ini. Bener. Jadi mau kerja emang sekolah enggak tinggi. Jadi Iya, udah bener, mencari kerja toh. ke sana kemari. Jadi malu sebagai anak laki-laki yang bontot, Mak. Iya, tong juga kau nggak tega lu selalu jaga kambing kuliah sama Bapak Ali Sekarang, Bewo. walaupun gaji murah jaga kambing jadi lakonin. Cuma sekarang jadi permasalahannya, Mak. Kambing yang punya orang itu udah dijual, Mak. Jadi mau kerja bingung. Boyong lu kerja apa, Dedi? Kerja juga Nih, nggak saya lulus. mendengar, Mak. Iya, Saya mau tong. minta izin nih sama Mak. Bener, tong. No, Bapak Ali Bewo kan dia punya bengkel. Kata dia lagi butuh orang, Mak. Oh, dia lagi butuh orang. Iya, dia mau punya bengkel di Cengkareng. Oh, lu mau pamit sama orang Kali tua? saya mau ngelamar. Mau ngelamar kerjaan? Iya. Iya deh, tong. Jadi minta izin sama Mak ya. Iya, tong. Supaya Biarin deh, Mak. Di jalanan juga biar aus juga. Dia minta sama orang. Iya bener tong, jangan celamitan ya tong ya. Ya, Mak. Mpok, jagain Mak ya. Kalau Dedi di mana-mana ya. Biarin ntar juga abang udah waktunya kalau udah lulus mah pasti pulang, Mak. Iya nanti kalau Doain aja biar Bang Rahmat sehat. bener tong. Terus sekarang dia minta izin ya. Oh sekarang lu mencari kerjaan ke Iya. Bapak Ali Bewok. Iya. Iya deh tong. Iya. Mari saya ya, Pak, ya. Hati-hati ya tong ya. Salam. Lena, hati. Gua nggak tega anak gua yang botot berarti dia cari kerjaan. Iya tong. Pada masuk ya nong. Bebenaya nong, bebenaya mah di luar ya. Punya anak nggak tega sebenarnya yang bontot apa jatuh mencari kerjaan. Bang Ajay, saya kalau ada yang ngajak kawin, saya kawin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, Iya bang. Kenal sama siapa abang kemari? Oh, Bang Aja Barong. Oh, Pak Mandor Boneng. Masuk bang. Ya, Pak, saya bang. Ini mah begini aja dah. Singkat saya bicara sama Mpok. Bener bang. Karena kemungkinan Mpok juga udah tahu setiap saya datang ke sini. Iya Nggak bang. lain nggak bukan masalah penagihan upeti ataupun menawar tanah sama rumah. Ngerti bang, saya ngerti bang. Ini begini Mpok Sarti. Ya bang. Saya dapat tugas dari tuan tanah. Mpok berapa bulan kagak belum bayar upeti sama tuan tanah. Bang Boneng. Kenapa? Sekarang begini aja deh bang. Ada apa? Sampai sama tuan tanah. Ya. Saya bukannya nggak mau bayar utang sama tuan Kenapa? tanah. Sedangkan saya panen juga, nanam padi kering semua, udah 3 bulan. Bos Sarti, Saya bang. masalah Mpok bisa bicara begitu, tapi Bang. tuan tanah hilang kepercayaan sama saya selaku mandor yang ada di daerah Betawi Town. Bang Boneng, Bang Boneng tahu sendiri kan abang antek-anteknya dari tuan tanah. Betul. Kenapa sih Bang Boneng kulit hitam, abang ngebela kulit putih? Iya. Bang, berarti ini abang pemeres rakyat sendiri bang. Kamu bayar apa kagak? Nggak ada bang. Nggak ada apa. Ati Lenong. Ucap lidah kagak bertulang kok. Jangan hina tuan tanah kok. Oh hina tuan tanah sama juga hina saya. Bangun. Bang Boneng, orang yang susah ditagih upetinya, biar tahu siapa kita. Mau bayar apa kagak sih? Lo harus bayar upeti sama gua. Mau bayar apa kagak? Mau bayar apa kagak lo? Kagak mau bayar? Kagak mau bayar. Bang, bang, jangan bang, ampun bang. Bang, bang. Pantes mak saya di perjalanan nyari kerjaan saya balik lagi nggak taunya, Bang, udah jelek galak nih orang. Saya di perjalanan nggak dapat kabar, nggak taunya bengkel Bapak Ali tutup mak, saya balik lagi. Balik lagi di rumah begini. Gua lagi Ini apa-apaan? Woi cuci piraun sana. Gua lagi puyeng gara-gara ngeliat paha biduan dari sini. Ini kenapa mak? Bang, woi, bang. Ter saya laporin. Laporin kemana lo? Ini mak, saya lihat pulang. Kalau saya pulang mah dapat kerjaan udah aja mak ya. Gua biar capek kalau ngelihat paha gua semangat gua. Ini anak kalau katanya kagak keburu ketulungan, gua bikin sempaknya ngejeblak nih anak nih. Jadi antek-antek di company menagih peti nggak ngerti kata emak pusa semua kepada kita. Setan, gua bukan antek-antek, gua secara bener sama lu. Dasar antek-antek atau diri. Kulit putih dibela bangsa sendiri, bangsa setan, bangsa anjing pada lu. Jangan lagi kenalnya nasi putih. Bangsa sendiri diinjak-injak. Ya ilaha illallah, dunia udah merdeka. Ya atuh kita kerja sama Belanda. Atuh ilok amat Belanda yang kita injek-injek. Betawi yang kita. Jangan mentang-mentang disuap sama orang putih. Bangsa sendiri dilupain, bangsat. Udah maaf. Woi Nusi, bacot lu bau ini air. Udah gigi pada keredas nyembur orang. Udah mak biarin mak. Biar saya sebagai anak laki-laki biar saya ngadepin. Jadi tadi mak cerita ini antek-anteknya tuan tanah. Nagih upeti pajak, ya udah biarin, udah mas. Oh, yang penting saya berbicara baik, harusnya empok yang namanya bayar upeti. Jangan bang, jangan. Abang-abang dibayar pakai duit beneran, masa dikeprok pakai genteng beneran? Kau bro mah nafsu, kita gak sama. Kita kalau ngeliat bro lagi. Udah pok, emak jagain. Enggak, soalnya gua kalau ngeliat di sini bro kenceng, makanya nafsu sebab apa? Bini gua mah bronya udah kempes. Bisa jadi bini abang mah bronya kempes kebanyakan duduk kali. Gua bilang terus terang, apabila gaji besok ditambahin sama tuan tanah, gua mau cari janda yang tetenya 1,5 meter, lu tahu? Emang ada tete 1,5 meter. Udah mah tenang aja. Iya kita jangan sampai lu kalah sama kalau punya bini tetenya 1,5 meter. Saya perlahan pakai dengan lembut. Ya makan ditagih upeti pajak. Emang keadaan kita lagi nggak punya. Biarin deh, biar dia orang ini pergi ya. Saya suruh pulang ya. Bang, mohon maaf bang kalau boleh saya bertanya. Boleh lu. Abang bertiga siapa datang ke rumah tangga saya? Nama gua Mandor Boneng. Bang Mandor Boneng. Antek dari tuan tanah lu tahu. Antek, oh budak-budak tuan tanah. Budak-budak tuan tanah. Sekarang abang datang ke rumah tangga saya pulang nyari kerjaan. Iya. Abang udah obrak-abrik, abang udah lempar seks. Saya punya orang tua sama empos saya bang. Bener. Masalahnya apa bang? Kalau boleh saya tahu. Permasalahan orang tua lu punya utang sama tuan tanah. Utang. Emang pernah orang tua saya minjem duit? Orang tua lu yang laki-laki waktu masih hidup punya utang sama tuan tanah, sampai sekarang ini masih punya utang. Bang, kenapa? Mungkin abang belum tahu dengan keadaan saya yang terjadi di rumah tangga saya. Ya. Saya terima walaupun saya nggak tahu ceritanya orang tua saya yang laki-laki punya utang tuan tanah. Betul. Cuman saya mohon dengan samat sama abang. Abang kudu bersabar bang. Nanti kalau saya punya kerjaan saya bayar. Sabar, gua udah sabar Tom. Sekarang begini aja dah. Iya bang. Belum ada permasalahan selanjutnya di rumah tangga lo. Gua mah pengen tahu siapa nama. Bang, saya Dedi bang. Dedi. Anaknya Bu Sarti. Anak Ibu Sarti. Betul. Sekarang apa salahnya lu bayar masalah? Bang, jangankan saya boro-boro bayar utang orang tua saya bang. Makan aja saya tadi pagi kagak bang, sore nggak saya. Saya nggak mau punya bang. Bisa pelan-pelan bang sama saya bicara bang. Sebenarnya saya nggak mau ada masalah sama abang. Tapi abang udah berani. Berarti abang pengen punya masalah. Saya bang sebagai anak laki menjadi masalah. Nih. Nih si Bewok kalau ngeliat berok mah nafsu berantem tembelean lu. Udah bang, sebenarnya saya nggak mau ada masalah sama abang orang bertiga. Sebetulnya gua nggak ada mau masalah sama lu. Apalagi saya bang. Sebetulnya begini Dedi, lu mau bayar apa kagak? Bang, saya belum punya duit bang, baru saya bayar. Pajaroki, keluarnya maju, keluarga besar. Pajaroki maju, Pajaroki. Ayo maju, ayo maju, ayo maju, maju. Yeah. Ayo, ayo. Mana Pajaroki? Mana Bapak Haji Ali Bewo? Ayo maju maju. Iya, pantang mundur nah. Jangan takut ombak. Ayo maju maju. Mana Pajaro? Pajaroki mana? Pajaroki maju, Pajaroki. Pajaroki, ayo Pajaroki, maju maju, ayo maju. Diatur lagi. Dari tanggal 4 sampai tanggal 5. Maju. Ayo maju, ayo maju Pak Jaruki. Ayo maju Pak Jaruki. Pung masih ada. Iya. Ayo, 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 ayo. Maju, ayo, maju, ayo, maju. Mana Pak Jaruki? Ayo maju Pak Jaruki. Anak muda, ayo maju anak muda. Ayo. Maju pantang mundur, awas hati-hati. Iya, iya, dua, satu, dua, iya. Iya, dua. Wah, iya. Mana Pak Jaruki? Ayo maju. Ayo maju. Terima kasih Pak Jaruki. Pak Jaruki, ayo mana Pak Jaruki, ayo mana. Mana Pak Jaruki? Terima kasih Ibu. Ayo, ayo, ayo. Mangga. Tujuh saudara dihadiri keluarga besar Bapak Sitaji, Ibu Eli. Bang Jebeng, abang saya. Nah. Ada Bang Rohmat Jebeng dari Kampung Baru. Ada Bang Gepeng selaku keluarga besar tuan rumah dari Jaruki, putranya yaitu Bang Gepeng. Ya. Bapak Anda, orang tua gua nyampe. Bapak Anda tukang hadir itu saudara. Main apa lo gua? Ada Bapak Naim, Bapak Ani mana? Ayo. Terima kasih dari Bang Sidik, abang gua Rohmat Jebeng, babang gua Anda tukang. Terima kasih Bang Rohmat Jebeng, Bapak Anim dari Karokopi hadir, keluarga besar Rokopi hadir nyaksiin serpaknya 7 saudara. Silakan. Bang Gepeng, keluarga besar dari Bapak Jaroki, Ibu Saro, bangga 7 saudara hadir malam ini di Rokopi. Silakan. Bapak Anda, alhamdulillah keluarga besar Rokopi RT 0204 nyaksiin 7 saudara kayak apa. Biar tahu lu berhadapan dengan siapa. Lu harusnya bayar upeti sama tuan tanah. Bang, tadi saya udah katakan sama abang. Iya. Jangankan bayar upeti, bang, utang orang tua saya. Hey, tugas gua sama tuan tanah, lu harus bayar upeti sama Bang Bone. Kenapa lu sok jago, sok pahlawan di depan gua? Wajar saya bela diri, Bang. Saya bela keluarga. Oh, lu bela keluarga? Orang tua lu punya urusan sama tuan tanah. Harusnya lu bayar upeti kalau lu mau selamat keluarga lu. Gua bilang ini hari, anak muda, urusan lu sok pahlawan ngadepin orang tua lu. Nih. Udah wajar saya sebagai anak laki-laki bela orang tua, Bang. masalah. Jelas, gue bikin masalah karena lu punya sangkutan utang masalah bagi upeti. Bang, utang jelas akan saya bayar, tapi abang kudu sabar. Terserah lu dah sama gua. Gua percaya sama keluarga besar Jaroki, Ibu Saro, putranya Bang Gepeng. Gua percaya. Gua enggak ini hari Mana gua. Pak Jaroki? Ayo maju Pak Jaroki. Hadir. Ibu keluarga besar Bapak Jaroki. Ya udah hadir Bapak Jaroki ya belum. Maju Bapak Jaroki, ayo maju. Ayo maju. Saya ucapkan teruntuk keluarga besar Bapak Jaroki, apabila ada partisipasi mau membantu dari salah satu pemain lenong 7 saudara, silakan, gak usah malu, gak usah ragu. Marilah kita bekerja sama, kita bantu seni lenong Betawi 7 saudara. Teruntuk Ibu Saro. Terima kasih Ibu. Ayo anak muda, lu lihat keluarga besarnya. Terima kasih Bang. Ayo Pak Jaroki maju, ayo maju, ayo maju. Keluarga besar Bapak Jaroki, Ibu Saro. Terima kasih. Alhamdulillah bisa nyaksiin 7 saudara seperti apa. Terima kasih Bu Jaroki. Terima kasih, terima kasih. Alhamdulillah. Gua salut sama keluarga besar Bapak Jaroki berserta istri tercintanya Ibu Saro. Alhamdulillah bisa hadir naik menyaksikan, bahkan keluarga besar Bapak Jaroki, istri Ibu Saro. Gua bangga sampai ujung rambut gua diaurin sama duit. Awan. Buat abang gua Bang Gepeng. Terima kasih juga buat Om Benny dari grup. Buat abang gua Bang Gepeng. Terima kasih. Anak muda, lebih baik lu bayar upeti sama gua kalau lu mau selamat. Ini hari lu jangan suka macam-macam sama gua. dari Kampung Baru. Bapak Anin ada dari Rawa Kopi. Keluarga besar RT 0204 dari Rawa Kopi hadir. Ayo, silakan kalau lu bisa. Gua percaya sama Tuhan. Dede, gua anggap lu permainan lu bagus. Bisa. Taruh tuh. Kenapa? Kalau saya nggak kasihan sama anak buah abang. Kenapa? Bisa saya yang batang lehernya. Boleh, silakan anak buah gua langsung satu buah. Oh, berarti saya bisa batang. Gua bilang juga apa? Jangan sok jadi pahlawan lu sama tuan tanah. Lu membantah mak moyang lu ayah nggak pernah bayar upeti sama tuan tanah. Bu Santi, bayar. Ibu Amat Tuan Tanah. Sardi, lihat, tonton anak Ibu Sardi, orang yang membantah sama tuan tanah. Akibat inilah yang bakal dirasakan sama putra Ibu Sardi. Terserah mau bilang apa. Lihat apa yang terjadi sama anak Ibu Sardi. Orang membantah sama tuan tanah ini akibatnya. Kenapa? Makanya bayar upeti sama tuan tanah kalau mau selamat. Jangan sok pahlawan nih anak Ibu Sardi. Sekuat-kuatnya minta tolong sama siapa yang bisa nolongin. Bu Sardi, rasakan akibat melawan sama tuan tanah. Kalau lo menjadi antek-antek tuan tanah, jangan loyo lo hari ini. Ma, Bang, jangan siksa adik saya, Bang. Ma. Ati, kita minta bantu sama siapa, Ti? Ma, Ti, kita mau Ti, kita Ada tukang goong kagak kedengeran. Satu, dua, nona mana tiganya? Aduh sayang, tahu-tahu ada di situ. Kalau sakit rindu, Bang Enon apa obatnya? Sakit rindu apa obatnya Bang Enan? Obat yang manjur kalau ketemu Rasuran. Paku tiang, nona paku tembaga. Aduh, aduh sayang, paku tiang, paku tembaga. Kalau paku tenggelam, nona di pinggir kali. Waktu siang Aa Sarip bisa dijaga. Waktu siang bisa dijaga RW Surat. Di waktu malam siang menanti. Halo. Pak RT, tolongin saya Pak RT. Sekarang kita sudah mendapatkan uang buat kuburin mati. Ma bangun, Ma, jangan tinggalin Lena. Pak RT, tolongin Mas saya Pak RT. Dandan dari sore sein. Dikeluarin jam 1 remajan. Iya. Kuntur yang tersebut keamanan di pasar di daerah Ciseeng. Ah baik ini hari belum tinggalin rumah tangga yang muji pendapat bagi mesti. Agar di warung bae. Cincau ada bebuah langsa. Kelihatan si Guntur kagak yang kurang baik ini hari samper pada kalian semua. Iya, si Kohar sebutannya. Serang Banten tempat tinggal. Ingatan si Kohar menjadi seorang keamanan di pasar daerah Ciseeng. Ini hari sebelum Kohar tunggu pandai kawan nekir badan uji pendapat selagu-lagu. Angin barat, gelombang barat, umur lama di saya tutupin. Jangan tentara jalan merara, jangan tentara jalan merara, jalan lama di saya ikutin. Jangan tentara jalan merara, nona. Jalan lama di saya ikutin. Jangan lama-lama, takut doang. Di pasar ada yang ngerusak doang nih. Kohar, woi, Kohar. Kucing kurus mandi di papan, papannya ada di kayu jati. Badan kurus bukan papan, pikirin ade si jantung. Badan kurus bukan papan, pikirin ada si jantung. Abang kawan aja lo, cabut golok lo. Remjadah. Kohar, Iya. kumis kayak galengan begitu teman gua. Har, Iya. nih gua datang ke rumah tangga lo. Lu kan kawan gua, Har. Lu datang ke rumah kawan bawa kopi, bawa rokok, kepelan yang lu kasih. Kebetulan gua juga datang ke rumah tangga lu kagak megang rokok. Iya. Nah, lu tahu kan? Ya. Yang namanya kita sebagai keamanan di pasar. Makanya gua datang ke rumah tangga lu. Gua Emang mau lagi ajak, gua harap-harap lu. gua mau ajak lu ke tempat kerjaan kita. Iya. Takutnya doang. Bapak Emang lagi gua harap-harap. Takutnya doang Bapak Haji Ali. Ke pasar ada yang ngerusak-ngerusakin. Ada Bapak Haji Ali. Udah sekarang begini. Bagaimana? Lu kagak boleh lama di rumah tangga gua. Ini hari kita tengok kita punya kerjaan. Ayo. Ayo. Nyari kita berangkat. Baik ini hari, tengok kerjaan bagaimana pengabaran. Udah kerangket baru ampun. Tadi lu nantang gua. Udah gua ikat baru lu minta tolong. Ayo, embat. Lu rasain. Orang macam-macam aku tangga. Urusan sama Bang Boy. Gua bilang juga apa? Jangan sok pahlawan di depan gua. Dedi, lu sekarang terima nasib. Ini lu adalah kalau laksana orang utang dealer, ini lu jaminannya lu. Gajah Barong, adem, adem. Bewok, iya. Ini kan si Dedi kalau laksana jaminan-jaminan. Jaminan. Apabila orang tuanya udah bayar masalah upeti, iya. Orang tuanya kan udah kita bunuh. Kita bunuh. Nih, baru kita bebasin. Bebasin. Sekarang apa salahnya kita sandra di dalam bentengan? Oh. Masukin. Masuk. Udah beres, Bin. Gua kasihan sama tukang goong doang nih hari ini. Bang. Kalau di dalam ini bang, kagak jadi kolor hijau. Ah, Bang. Apa? Udah saya cangcang bang. Bagus. Dia nggak bakal nyariin Puspasari dia, kagak ada. Gajah Barong. Saya bang. Bewok. Iya. Lu tahu sendiri. Iya. Wilayah termasuknya Bogor itu kita kuasain. Nah itu bang. Cibentang apa semua udah lah. Sekarang kita kuasain. Lah iya bang. Ini masalah Sarti udah kita bunuh. Anaknya udah kita sandra di iya. bentengan. Apa salahnya sekarang kita keluar cari uang? Oh cari duit. Ayo bang. Ayo, bang. Iya. Di dalam bentengan gelap seorang diri. Kalaupun saya berlama-lama di dalam bentengan tuan tanah, antara hidup dan mati pasti saya lama-lama akan mati. Saya harus berpikir bagaimana caranya saya bisa lari dari bentengan tuan tanah ini. Dengan mengucap bismillah dengan pertolongan Allah yang Maha Kuasa. Ya Allah, izinkanlah saya bisa meloloskan dari bentengan penjara tuan tanah ini. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahu la ilaha illallah. La haula wala quwwata. Dek. Dek. Biarin mati sama laganya. Iya ilah. Gurih ya. Enak ya. Gigi siapa? Hah? Mik. Dulu mik nih, mik nih. Nih. Nah, Mick Wells tahun 2001. Dijajal dong. Dijajal dong. Nyala. Salah. Nyala enggak? Mana, Bang? Lah, lu salah kali, digetok palanya. Palanya kudu digetok mik itu mah. Nyala enggak? Lah pugu, masih enggak nyala juga. Diendet pantatnya, diendet. Diendet pantatnya. Iya, nyala enggak? Masih, Bang. Oh, salah lu, salah. Ditonggengin. Ditonggengin. Ditonggengin ya? Iya. Iyalah. Nyala. Nggak nyala, Bang. Iya. Ganti. Diganti. Mana dia? Dulu, nah, ya tuh. Mick Wells tahun 2003. 2003? Iya itu. Nyala dong. Kenapa? Ada kuning-kuningnya. Lah coba lu pastiin. Ada biji cabenya. Coba lu jilat. Jilat. Apaan, Bang? Hai. Hai. Oh, buset. Salah ngambil lu kunyuk. Salah itu. Iya, kan lu ribet, maluin lu. Pakai yang beneran. Pakai biar rapi. Terus. Lah pukul lubangnya mana itu? Lu cariin coba. Masuk. Nah, pas sudah ya, pas ya. Kagak masuk juga. Udah ribet-ribet. Lu sangkutin dah, sangkutin. Ada paku tuh. Edah, kain lu jatuh tuh PA. Salah nyangkutin lu, bukan itu pakunya. Iya, itu tuh. Masih jatuh juga itu. Udah lu iket. Iket aja dah. Ribet lu. Maksud gua bukan di situ, PA ngiketnya di pinggang lu. Di pinggang lu. Iya. Udah. Nih mic nih, mic. Nyala. Dah, Bang. Bang. Rame ya? Bu, Pak, pada sehat? Iya, kalau nggak sehat mah nggak nonton lenong emang. Bang. Bang. Penonton kompak ya? Lihat no, lu lihat no. Samping. Kenapa? Diri satu, diri semua. Diri satu, diri semua. Nih yang depan. Iya, duduk depan. Satu, duduk semua. Duduk satu, duduk semua. Ini apalagi nih yang kecil kalau misal kentut budal semua ini. Buset. Lono, lenong nggak ada yang nonton itu mau perebut kentut ya? Iya. Tapi ngomong-ngomong kentut mahal, Bang. Mahal dari mananya? Ya, mahal. Emang? Lu kiloin dah coba. Heeh. Itu 1 kilo 30.000, Bang. Itu kentut? Iya. Ah, besok gua nyari kentut ah. Lu mau? Mau. Ya udah lu kumpulin. Paling sampai congel lu nggak seton-seton lu. Heeh, kentut. Bang. Iya. Gua ngomong-ngomong kemarin apa? Ngomong apa sih lu? Dagang lagi ini. Ngomong apa sih lu? Lah belum dagang ini. Iya, terus? Lah gua kan namanya pedagang. Pedagang, pedagang apaan lu? Jual kopi. Oh, jual kopi. Iya. Terus? Tapi gua kemarin dagang bukan sendiri, Bang. Lu dagang nggak sendiri? Enggak. Maksud lu sama siapa? Lah ada bini, Bang. Lu ngajak bini? Iya. Siapa bini lu? Ada bini saya mah, Bang. Coba lu geroin dah bini lu dah. Ya, Bang, kalau kayak gini biasanya lagi galis piting, Bang. Buset, galis piting kerjaan. Waduh, Bang, pengen tahu sama bini saya gede ambeknya, Bang. Oh, bini lu gede ambeknya? Iya. Biar kata kecil juga. Dikit-dikit ngambek. Iya, dikit-dikit ngambek. Dikit-dikit ngambek. Dikit-dikit ngambek. Ngambek dikit-dikit. Ya udah dah, lu geroin dah bini lu dah. Ya. Heng. Susi. Si. Susi. Mana ini anak? Ini dia nih. Tarik dulu. Kecantik dari India, boleh diriri, nggak boleh dibawa. Ku ayun-ayun boneka baru untuk hadiah di ulang tahunku. Ku ayun, ku buai, ku denggangkan sayang. Tidurlah hai si buyung, ku tak ku sayang. Buset tuh. Aduh. Boneka peot berbaju biru, boleh dibawa, nggak boleh diganggu. Ku ayun-ayun boneka cantik untuk hadiah di ulang tahunku. Cibuyung, Juwitaku sayang, oh sayang. Boneka cantik dari India, boleh diririk, tak boleh dibawa. Ku ayun-ayun boneka baru untuk hadiah di ulang tahunku. Aku ayun ku buai, ku dendangkan sayang. Tidurlah hai si buyung, Juwitaku sayang. Jangan melek Susi. Boneka baru berbaju biru, boleh diririk, nggak boleh diganggu. Ku ayun-ayun boneka baru untuk hadiah mati dah tuh. Biarin lo. Kemarin lo ngepegal, hari ini lo. Masih ada, masih ada. Udah. Bentar amat. Masih ada. Coba tuh. Minum. Tolong orangnya mah. Sini. Gua bayang lu. Kayak anak burung aja itu. Waduh, gak ada pengok kawatnya. Coba tuh. Sampai mic-nya sampai benci. Mati. Cih, ini ngalah. Coba tuh, mic-nya sampai benci, Po. Waduh. Lemes aja ya. Baru bisa napas. Esek. Apaan tuh? Lelaki. Coba. Nggak selama-lamanya nyeritain bini di depan muka umum banyak begini. Nggak senang banget ucus gua, Bang. Ya emang apa lu? Terus Bang, lu ceritain gua di depan orang banyak. Lah emang bener kan lu? Gua kurang apa? Jadi bini, Bang. Coba. Gak lama itu, Bang. Lu mah punya penyakit budik gitu. Segala ngomong gudik-gudik. Lah itu lu ngegaruk kayak. Loh, tadi apa tuh kata abang-abang tuh? Ngapa, Bang? Masuk lelena, Bang. Lah ini biangnya. Iya, saya lelena ya. Jadi enggak sombong. Enggak sombong jadi lelena. Buset. Apaan lu? Apa bilang? Ngomel dia, Bang. Dia pikir gue jadi sang istri diem aja kali kalau diomongin di depan orang banyak. Gue kurang gimana, Bang, sama sang suami? Bibir gue pucat sampai gue merah-merahin. Oh, itu yang namanya apa? Listrik. Yang merah. Daripada pakai listrik enakan gue pakai lampu neon. Iya ya. Kurang gimana gue jadi bini bang? Tete kecil sampai gue kompa masih ucok. Ya emang lu pikir badalam apa? Kalau bini ngomong pakai acara dibalik-balikin. Nggak dibalik mangus. Apaan? Kentut. Iya, Pok. Iya. Kentut kalau nggak dibalik angus, Bang. Angus. Gua pikir gua minggu-minggu ini, Bang, ciri-ciri mau hamil, tete gua sering gatel. Ya, emang apa itu? Rupanya masa Allah, Bang, kantong plastik, Bang. Jangan dikeluarin. Lu mau maluin gua lu. Gua mah apa aja yang ada di dalam gua sumpel kemari. Ada aqua-aqua, ada pisang-pisang, Bang. Ngeselin banget lu, Bang, jadi laki. Coba tuh. Laki ada gantengnya doang lu. Emang apa lu? Ngasih duit kalau tiap hari nggak pernah gede. Ngasih duit paling gede juga seminggu cukup ceban doang. Lah bagi gua cukup. Bagi lu cukup, jadi gua nih jadi bini nggak cukup, Bang. Lah kemarin kan lu gua bawain sayuran itu. Sayuran dari Bumbu 26. Bumbu? Bumbu 12. Bumbu 12? Iya. Lah emang ada, Pok? Ada. Yang gimana modelnya? Lah emang lu gak tahu? Kagak. Payah lo, pompo juga pada tahu. Emang Empok tahu, Pok, bumbu 12 bumbu apa? Yang ini tahu nih. Ah, tahu. Apaan? Itu bawang 6 cabai 6. Ya benar gua ya? Bawang 6? Cabai 6. Itu micin sama garam larinya kemana? Lah di warung. Ngeselin banget. Coba tuh. Lah gua kan gara-gara begini emang apa? Ngapa? Gua kan kalau mau gua terpaksa. Lu ngawinin gua karena terpaksa. Lah iya, gua kira kan. Terus? Nggak taunya ditelu orang. Banci ditelu ngarapanya, Bang. Bisa. Punya peda gua juga di rumah butut banget. Ya tapi gua kan lu beruntung juga, Bang. Saya jujur, Po, emang bener. Ini bini saya emang baik dia mah. Tapi iya dong. Ya lu kan lu tahu sendiri kan. Gua kan udah 3 kali kawin. Iya, bang rajin kawin ya. Iya. Pengen tahu mah, pengen tahu. Iya. Bini gua yang pertama. Kenapa bini yang pertama? Kawin sama biduan. Iya. Pagiannya sama gua, pulangnya sama orang-orang. Sama orang-orang ya? Iya. Terus gua kawin lagi sama artis. Sama artis? Jodoh gua nggak panjang. Lah emang ngapa? Lah itu. Kawin sama lu beneran gua, awet. Awet dong, gua mah setia, Bang, jadi sang istri saya mah. Iya, lu mah awet bener. Iya. Kemarin gua taruh di kebun, anjing kagak doyan. Terus? Iya. Emang gua pulang kali ngapa? Lu mah gua kondangan juga, gua taruh tempat parkiran, gak gua kunci setang, lu gak hilang. Emang gua motor legenda dikunci setang. Ngeselin po ya jadi laki ya. Oh elah, emang apa sih lu? Gua jadi bini, Bang, gini juga setia sama lu. Walaupun lu rajin kawin juga, gua mah nggak pernah nyumpain laki di mana-mana. Ya emang bener po, emang nggak pernah nyumpain dia mah. Bener po, sumpah adalah satu doa po ya. Iya. Jangankan dari orang pinter, dari banci juga kalau kita berdoa mah nyampe ke Allah. Nyampe emang. Bener nggak? Gua kurang apa jadi bini? Setiap sholat subuh gua baca surat Ijawak ya tabarok aroman alaman Al-Quran. Gua di situ, Bang, masa Allah sebari angkat tangan. Coba. Minta sama Allah, ya Allah, tolong lindungin laki saya di mana-mana. Kalau nggak ada lindung muage boleh. Lah emang lu mancing apa? Lu mah di situ nyakitin hati bini. Nyakitin apa lu? Makan jantung. Jantung nggak kena, masa Allah kemarin hari Senin tunggir saya digarot. Lah jangan cain itu mah. Kurang apa jadi bini gua, Bang? Coba kurang apa? Jangan ketawa. Gua nangis kunyuk. Nangis. Coba lu. Lu gak nyadar emang? Kenapa? Nggak ngaca lu pas keluar kemari? Enggak, gua nggak ngaca. Gua terlanjur emosi gua sama lu. Makanya jadi orang jangan so cakep. Lu ngaca dulu. Hah? Iya terus? Lu mau nggak ngaca dulu emang? Boleh ambil kacanya. Gua ambilin sama gua. Orang sini juga tahu kalau saya potongan artis, boy ya. Ambil sono. Lelaki. Begitu lelaki mah kalau udah kenyang po sama bini disia-siain. Dulu aja waktu saya perawan, masa Allah. Terbalik. Ah, terbalik ya. Aduh. Abang. Lu takut siapa sih? Gue takut lu. Kalau lu takut gua takut siapa? Oh, lu tukang keset kali lu. Bang, ada kuntilanak bang. Apa gua bilang? Pantesan tadi gua lewat sono, masa Allah tukang lepet baca ayat kursi. Udahlah gara-gara kaca nih. Ya makanya lu. Enak banget jadi laki lu. Tidak kusangka, tidak kuduga. Hatimu bagaikan musang berbulu entok. Domba. Bodoh amat. Entok. Musang kemana-mana juga bawa domba. Entok-entok gua. Lah gua pengennya domba lu. Gua pengennya entok. Ya udah gua masang domba. Gua masang entok. Keluarnya. Monyet. Keluarnya. Monyet. Keluarnya. Nih monyet nih. Nah, coba tuh. Monyet. Udah. Apa lu? Tidak kusangka. Laki yang selama ini kupuja-puja, kumanja-manja. Masa Allah sakitin hati saya banget. Ngomongnya apa? Setelah kau menikmati tubuhku yang mulus ini. Mana mulus? Mulus coba. Emang ngapain? Kali. Begitu po. Ngapa? Ngeselin banget po ya. Saya kurang apa saya jadi bini? Insya Allah bener nih saya jadi buka aib po. Lelaki tidur kalau subuh kalau belum mentil po nggak pules. Lah coba tuh. Laki digituin. Sekalinya ketemu pentil tete saya diputer kayak orang nyariin gelombang radio. Lah kayak tombol emang. Iya lu bang lu. Coba tuh. Bener kayak begini ketete getem banget po. Lalu jangan dibacain. Bagaimana nggak dibacain lakian model kayak lu? Orang sini juga tahu laki kayak lu mah bang. Ya orang sini juga udah tahu. Bini gua kayak gimana? Lah gua kan? Lah gua kan lagi tuh lagi beruntung gua. Kenapa? Itu habis beli permen karet dapatnya lu. Emang gua hadiah Yosan. Gua juga bang, benernya gua nyesel banget kalau gua nggak boleh perebut bang sama lu. Oh, perebut sama orang gitu ya? Itu mah udah ada. Oh, perebut sama cewek-cewek? Udah ada itu mah. Lagi siapa tuh? Sama anjing. Ya, bos. Coba lu jadi laki lu. Ada gak tanggung jawab sebagai laki? Gua sampai pakai celana anjing bang. Gimana? Yang ini yang kecil. Dasar panci PA begini nih. Lah emang? Yang ini. Yang ini. Legging. Lah itu mah udah ada di toko. Yang ini kan? Yang ini kecil. Legging. Itu mah udah ada. Orang tadi saya lewat di sesompangan berbunyi. Duk, duk, duk. Anjing kan? Iya dah. Menang lu dah. Udah. Lebak ini gue sebagai sang istri ngambek. Oh, jadi lu ngambek? Ngambek gua bang. Ngambek lu? Lu ngambek? Iya gua. Udah mendingan pulang lu. Pulang sana lu ke mak lu. Terus gua diusir sama lu? Iya. Jadi lu ngusir bini? Iya emang apa lu? Nggak seneng lu? Gua kurang apa jadi bini bang sama laki. Pakaian kotor sama gua cuci-cuciin. Nggak ada nasi gua masak-masakin. Ya wajar jadi bini mah. Lu seorang bini kan? Iya. Ya wajar. Lu masakin buat laki. Kalau model kayak lu laki biarin lah perih-perih aja udah. Coba tuh. Gua kurang gimana kalau di mana-mana makanan sedikit asal lu nggak kebagian yang penting perut gua kenyang. Coba tuh. Dulu nih. Iya dulu. Ayo goyangin bang. Berapa? Cepean itu. Gocapan. 20 kayaknya. 30. Oh gocap itu. Daun. Iya daun. Ih, orang PA dicangkok. Iya kayak cepean. Iya. Udah sini lo. Keduit matanya hijau banget. Abang-abang bini punya utang yayasan. Apa emang lo? Enggak, gua nggak senang gua. Nggak senang lo? Enggak. Coba. Tuh. Tuh, dari Simpok tuh. Ah, iya terima kasih Po ya. Ya bener. Cepean nih. Iya, tebel di situ. Gocapan nih merah sih. Merah. Merah. Bang. Sampean itu. Ini mas sosis. Ah, buset. Siapa sih itu? Salam sosis. Ah, tuh apa tuh? Iya babak. Sosis. Iya ngapa? Suling, tuh lihat akurin tuh. Iya bener itu panjang kecilnya gitu. Sama suling tuh. Iya. Tapi emang bener laki kurang ajar. Emang Apa tuh? apa, Pak? Bini punya kelebihan juga. Kelebihannya di mana? Tangan ada 4, kaki nggak punya dia. Tangan ada 4? Iya. Kaki? Nggak punya. Apaan modelnya itu, Bang? Lah, lu tangannya ada 4 itu. 2. Itu 2. Itu Iya. di bawah 2. Apa? Di itu mah tete kambing. Si Dodo. Yang 2 tangan. Iya. Ini tangan juga itu. Yang ini? Iya. Kaki. Kaki mau gede, kecil begitu tangan semua lu mah. Di ini melato-lato. Lu, Cok. Ya setahu saya mah jarinya ada 6, Bang. Ada 6. Iya. Di mana-mana mah manusia jarinya ada 5. 6. Lu gimana ngitungnya coba? 1, Coba lu hitung. 2, 3, 4, 5. Salah lu ngitung begitu, Bang. Labis? Coba lu kantongin. Ayo hitung dah tuh. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nah, 6 kan? 6 itu. Coba dah lu hitung lagi dah. Kok ada 6 sih, Bang? 1, 2, 3, 4, 5. Yang ngitungnya di kantong. Coba kantongin lagi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, Bang. 7. Malah penambah. Ke biji-biji jadi itu. Tolol. Ya lagian lu mau aja lagi. Atau lu gua suruh ngitung di kantong. Kebiang-biangnya kena kehitung. Ketawa lo. Ah, lu juga. Ci, ci. Woi, ci. Lu, ketawa lu. Jadi, lu dah. Bisulan gua pecah ini makanya ini. Aduh, ndaya dah. 7, Coba tuh masih dipikirin 7. sama dia. Iya udah, 7, 7 udahlah. 7? Iya udah. Lah banyak amat nih. Ah, gua kebingung jari gua dikantongin ada 7. Eh, buset. Coba tuh. Kenapa sih pangling lihat artis? Iya ya. Buset. Dipulang itu sama gua. Udah. Apa? Lepas ini jangan ngebay-bayin bini lo, gua ditonton lo sama tuan rumah siapa namanya, Bang? Lu nggak tahu? Iya. Jaroki. Bapak Jaroki. Iya. Ini udah kenal sama No. saya, udah kenal. Oh, Empok udah kenal sama saya, Pak. Abang, adik kandungnya Soimah. Apa? Soimah. Iya, anak Soimah saya solihin. Udah lah. Apa lu melototin gua lu? Kenapa? Lu melototin gua mau apa? Emang kenapa gua punya mata? Ya lu bisanya kali, biasanya kali. Ini gua udah biasa. Bisa nggak sih lu biasa? Udah. Coba. Apa lu? Nggak usah berantem. Apa? Apa salahnya kalau kita hiburan? Hiburan apa? Hiburan, soalnya kita no ada Baba Aji. Oh iya. Bewok. Iya. Heeh. Ada iya. Minta lagu ki. Minta lagu. Iya, kita ngehibur Saibul Hajat. Ayo. Heeh. Nyok dah. No sama dia no yang matanya melotot no. Tukang keset no. Lu jangan begitu lu. Pak, emang gak tahu apa lu? Kenapa? Ini kalau lagi liburnya doang jelek. Oh, dia kerja di mana? Lah, dia mah jelek dia mah. Jelek. Lagi liburnya doang. Jeleknya kenapa? Ya, itu suka ngegesek dia mah. Ngegesek kertas. Ngegesek duit. Bukan, itu udah ada. Habis? Pantatnya. Cih. Ayo udah minta lagu dah. Minta lagu. Ya. Woi. Bang, minta lagu, Bang. Tuh udah disawer tuh. Mana? Tuh. Dia ini. Hah? Duit saya katanya. Polos anak kecil. Ayo. Nah, coba tuh. Bang, minta lagu Kembang Jatuh ya. Untuk saya Hajat. Iya. Bang Jaroki ya. Iya. Bapak Ali Bewok yang punya YouTube. Nah, ada tuh Bapak Haji Ali. Coba. Pok dari mana? Kondangan. Boleh numpang bertanya. Boleh des. Sunyi kiranya kirim jalan bersama. Oh, bang, abang genit. Jangan bilang air runyem. Jadinya rumit. Main tagore sembarangan. Empok bangnya jatuh. Ambil bang. Biar abang pungutin. Boleh. Empok tampangnya botoh. Abang yang anterin. Kembang jatuh di tanah. Awas dah kena belok. Abang nganter ke rumah. Babe aye yang jadi godok. Edah. Oba. Galak bener babe lu. Mana Baba Ali Bewok? Ada. Untuk tuan rumah. Empok dari mana? Kondangan. Bulan bang Sudi kiranya jalan bersama. Oh, bang, abang arunya asal tegor sembarangan. Jadi nyarunyem main tegor sembarangan. Empok tampangnya jatuh. Ambil bang. Apa abang ambil? Empok tampangnya bos. Abang yang anterin. Gobang untuk Pak Jaro Jenal, mana dia orangnya? Bapak Jaruki. Bapak Jaruki. Empok dari mana? Kondangan. Sudi kiranya iring jalan bersama. Ho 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 bang, abang arunyem asal tegor sembarangan. Jadi nyarunyem main tegor sembarangan. Empok kembangnya jatuh. Ambil bang. Biar abang pungutin. Boleh. Empok tampangnya botoh. Abang yang anterin. Kembang jatuh di tanah. Awas terkena belok. Tarik tuh. Abang anter ke rumah. Babe aye yang jadi gondok. Nah, coba. Apa dibawanya jadi gondok? Abang kemana sih bang? Ya salam. Jelek amat gue di kamera. Matiin lu. Iya. Gua mah dagang capek nyediain kopi buat pelanggan lu enak joget-joget. Enak dari mananya? Iya. Enggak, emang udah bego saya mah. Iya. Dongdot. Enggak ngedongdot. Enggak, Bu, enggak, Neng, enggak. Dangdut itu mah. Dangdut itu mah. Ah. Rambut Neng malu. Waduh. Aduh. Orang Dayak aja itu. Udah kayak landak lo. Bibi. Tolong. Tolong. Lu. Lu kenapa? Nah. Bibi, Mamang. Mamang sono ini mah tante. Bibi, Mamang, kemari apa? Nih begini nih, sini saya mau ngomong lah. Deketin dong, Om. Sama singa. Singa. Itunya bolong lagi. Itu loncengnya si lonceng apa? Emang belum mati? Belum mati. Coba. Berdarah. Si berdarah. Itu kaki apa pensil? Oh. Dua. Bau gigi. Bau gigi. Mana gigi? Gigi gua. Ini jangan ketawa lo. Lo game gak lo? Gumoh lu. Gua urut lagi. Ngapain? Gua urut. Gua kan nggak punya pantangan, jadinya badannya kontol. Apaan? Dan gitu aku lilu. Ya Allah. Oh iya. Oh mantan kerja dia. Orang kerja apa? Wiwin. Lu ada perjaka gue berperkosa. Ya elah. Lah kan kalau bencong berkosa perjaka kan awet muda. Awet muda. Iya. Lah kalau gue mau makin bohong. Ada. Iya waduh gila lo. Gentit lo, lu gentit. Lah mending lu tukang suling lo. Udahlah gua buat besok suaranya. Oh nyanyi? Kagak. Habis? Ngedongdot gua. Ya Allah. Dasar keturunan dongdot. Iya turunan jable ya. Bilang mantan. Loncong. Hah? Loncong lo. Emang bukan dongdot? Insya Allah itu bibir. Itu bibir. Gua mau ngomong rawut kayak singa. Kayak singa. Gini gua juga kontol. Sisein masa lu niup suling apa melembung-melembung? Apanya yang melembung? Bibirnya. Buset. Lubang suling ditiup semua. Jangan suling yang lu tiup. Bool gua. Lu mentang-mentang lu tukang tekep jadinya itu. Titit. Wiwin. Op, lenci, op. Op. Mau kumis dong. Kumisan. Yang mana? Kenapa sih, Min? Kenapa sih? Udah biarin dibayar sama duit beneran ini. Atau lagian empok kenapa kelabakan ayah? Ih. Udah kesini apa? Coba tuh. Si Wiwin kayak babi cengklong sialan. Mana? Udah sini. Udah Wiwin. Wiwin. Kasihan, kok gua kasihan. Dengerin. Lu lihat noh. Dengerin. Iya bibi. Dengerin banjir. Ya Allah. Assalamualaikum. Wiwin mulut lu Wiwin. Bisa nggak sih kalau usah ngomong seebe begini? Lo kan baju kita. Wiwin gua kesetrum Wiwin. Lah. Asyik mada. Ya kan orang nggak ada yang nolongin. Orang bibir kesetrum tolongin kak. Bibir lo monyong itu. Iya gua turunan babi. Mamang. Iya. Mana mamang? Balik. Mari mamang. Mamang. Apa sih? Iya. Bibi. Capek. Bebek gara-gara bebek di belakang. Udah. Kebanyakan epek-epek di belakang. Mamang. Mamang ini. Mamang. Bibi. Iya. Capek Bi, kita jadi orang susah ya Allah Bibi. Udah kata iya Neng. Tahu gua kebingung ini. Dibilangin ketawa dia mah. Itu gigi jangan nempel di mic. Udah Win, begini aja Win ya. Kita terlanjuran hidup udah susah. Win. Dengerin. Ya, Kita terlanjuran hidup udah susah. Apa salahnya kalau kita ke pasar dagang kopinya? Iya ayo, Iya, kita capek susah melulu ya Allah. Iya hitung-hitung kita nyari duit buat beli beras buat sore. Iya kali apa kita ke pasar mah. Kalau terasi, kalau nggak laku, lu kalau nggak laku gampang ya Neng ya. Kenapa? Bibi ngedongdot. Iya. Kalau mama ngejablay. Udah yuk kita ke pasar dagang yuk. Ayo. Udah. Yuk kita berangkat ke pasar yuk. Ayo yuk kita dagang kopi yuk. Yaudah. Ayo. Selebay. Sampai kesewan gua. Tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Iya, Saya Haji Suherman, tempat tinggal di daerah Cibentang. Apa lagi itu? Susah ini kobong nih diaturnya. Iya saya. Alhamdulillah. Saya pendiri Padepokan Macan Putih. Saya orangnya. Iya. Anak murid mah dulu banyak. Ada kali 100-an mah lebih. Cuman lagi pada mudik. Mungkin ada keperluan di rumahnya masing-masing. Ini anak murid saya tinggal satu. Ini anak ngelamun mulu kerjaannya. Dah. Ah, tapi saya mau nanya dulu sama coba panggil dulu. Ah, saya punya bini. Maji. Umi. Umi Haji. Mana ya? Ya Allah. Bini Haji kira-kira malu sama Haji Ali gua. Atau kira-kira. Emang kenapa? Emang salah tak begini? Atuh jangan pakai yang celana jepret kayak begitu. Ai, pegel. Atuh iya di atas ditutup, di bawah nggak jepret. Ih, kagak boleh nong. Iya. Aduh. Atuh gimana abi kagak ngecoprak? Coba Umi, orang-orang mah sholat, nonggeng juga. Ini mah nonggeng bukan sholat, Bu. Sakit berok. Kira-kira. Tadi romanya Umi lagi masak dipanggil-panggil. Itu anak kita. Kenapa selfie? Ah. Kenapa, Bi? Ada. Ada Bi, kerjaannya di dalam tidur melulu. Tidur. Sholat, tidur. Masya Allah nih anak gua siram juga nih. Mana orangnya? Mana orangnya? Mana orangnya? Kerjaan cuman tidur. Mana orangnya? Ya Allah, tabarakallah. Hah? Ya Allah, tabarakallah. Nang, ya Allah, apa disiram juga masih ngulet-ngulet. Udah kayak cacing dibakar. Ya Allah, Karim. Nang, selfie sini sayang. Masya Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullahaladzim. Wey, anak haji nong, anak haji nong. Ya Allah Karim, anak haji sayang. Aduh ilaha illallah. Aduh, Dodo anak gua rusak amat ini Dodo. Rapi itu. Ah, Rapi. Udah kagak salah lagi gara-gara main mulu sama tukang gambang nih. Jarah juga tukang gambang tuh. Ya Allah, tabarakallah. Baik. Lu kira-kira lu kagak ngendain gua. Kenapa sih Pak ngomel mulu? Bukan masalah ngomel dan enggak ngomelnya. Lah bagaimana Abi enggak ngomel? Ya Allah. Karena mah ngikutin zaman now. Bukan masalah zaman. Jangan sampai kita ini tergerus sama zaman, Nong. Iya, Bapak. Kilang bara lu kudungin, ya Allah. Kira-kira. Umi mah tahu sendiri tadi. Ngomel ajarin tuh anak kayak begitu tuh. Wajib, wajib. Hah? Emang anak wajib nggak sopan. Kagak sopan, Mang Dodo. Tapi wajib matanya melototnya ke situ ah. Woi. Op. Kira-kira. Ya, Mi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Palak kudungin nong. Bungkus pakai plastik, habak. Begitu, anak haji mah. Iya begitu. Ya udah jangan ngomel mulu. Bukan masalah ngomel dan nggak ngomelnya, atau kira-kira sampai pegel gua. Ini murid tinggal atuh di kobong ya Allah. Ini anak kelihatannya mah muram, durja, ih sedih mulu Mang Dodo kelihatannya nih anak. Hah? Mana dia orangnya ya? Tong. Kemari Tong. Astagfirullahaladzim. Ini ati makin kesini pegel amat, Mang Dodo. Ini. Ya Allah. Ini ngapa mulanya lu pada ya salam. Tong. Ini kenapa? Kenapa? Coba sini, sini, sini. Masuk. Ini coba. Coba lu jelasin, coba. Coba lu jelasin. Ini kenapa lu? Wajib barusan panggil Rahmat. Iya. Tong, ya wajib. Bener lu adalah murid gua. Saya wajib. Tapi lu udah merasa lu tuh anak gua. Alhamdulillah, terima kasih wajib, Bu Haji ya. Ini kenapa lu Rahmat? Rahmat. Ya. Selama ini dari awal bulan akhir-akhir bulan ini lu kelihatannya murung, sedih, gelisah. Ada apa? Coba bentangin di depan Wa Haji. Coba ya. Terima kasih sampai Wa Haji mengutarakan pembicaraan sama Rahmat. Tong. Sebetulnya kenapa Rahmat kesana melamun, kemarin ngelamun, perasaan gelisah tidak enak. Dikata bermimpi. Rahmat belum tidur. Oh, gitu. Dikata Rahmat belum tidur tapi seperti bermimpi. Oh, firasat mungkin ilmu dari Uwa kurang. Bukan begitu Wa Haji. Sesungguhnya Rahmat teringat kangen sama emak di kampung. Ya Allah, tabarakallah Ji. Jadi selama ini lu kangen sama emak lu, bapak lu. Rahmat rindu sama orang tua. Bertahun-tahun Rahmat rindu sama adik-adik Rahmat di kampung halaman Wa Haji. Ini perasaan Rahmat terlalu gelisah. Seribu kali gelisah, seribu kali resah. Lu Rahmat udah gua anggap seperti anak gua pribadi Rahmat. Jangan bimbang. Apakah kasih sayang selama ini yang gue berikan kurang? Hah? Oh, jadinya lu selama ini pantesan wa amatin itu bengong, ngelamun. Iya, betul Wa Haji. Murung. Rupanya kamu teringat terhadap kedua orang tua kamu. Iya, kalau masalah bapak kan sudah lama meninggal. Iya, benar. Selama ini Rahmat di pedepokan Wa Haji sering kirim Allahumma firli wali walidayya warhamhuma rabbakamayani shogiro. Betul. Buat supaya orang tua Rahmat di sana tenang, diampuni semua segala dosa-dosanya. Amin. Diterima serta amal dan imannya. Nah, Rahmat, saya wajib. Emang kamu Wak didik di sini dari bodoh sehingga pintar. Alhamdulillah Wa Haji. Ya. Apa selama ini Wa Haji minta bayaran terhadap kamu kan tidak? Saya tahu kamu itu seorang yatim, ya, nggak punya bapak. Iya Wa Haji, betul. Makanya saya anggap kamu seperti anak Wa Haji. Terima kasih Wa Haji. Ditempa, dididik dari ilmu bela diri sampai ilmu agama. Alhamdulillah kamu udah pintar. Jadi gimana Rahmat? Coba bentangin. Ini kan sebentar lagi kan malam Jumat. Oh iya. Wajib. Ini kan mau malam Jumat. Mau malam Jumat benar. Yang pastinya kita harus banyak berzikir. Betul, betul. Memohon sama Allah. Betul, Kong. Mudah-mudahan apa yang kita inginkan dan dicita-citakan sama kita dijabah dan dikabul. Ya. Betul, betul. Sekarang begini wajib. Oh, bagaimana? Mungkin Rahmat? Kalau Rahmat pulang ke kampung halaman rindu kangen sama orang tua sama adik Rahmat, minta izin sama wajib, udah jelas ini kan malam. Pastinya mungkin besok aja. Nah wajib, ya. Itu takut yang dikhawatirkan di perjalanan banyak binatang buas. Benar wajib. Kan tahu sendiri kita mengelewatinya caping-caping gunung. Iya wajib. Lereng-lereng, bukit-bukit. Benar wajib. Apalagi abis hujan ngerecek, takutnya lu keseledat jatuh ke jurang, siapa yang mau nolongin malam-malam? Benar wajib. Wajib. Izinkan Rahmat ya. Iya. Mau berangkat ke Kobong. Oh. Mau menghafalkan iya ayat-ayat suci Al-Quran. Iya, jangan lupa bela diri lu juga licinin lagi di Kobong. Alhamdulillah, mudah-mudahan wajib ya. Buat jaga diri ya. Itu kayu di belakang udah lu belahin udah. Udah alhamdulillah wajib. Udah. Ya. Iya. Iya udah kalau udah madah. Sekarang Rahmat mau izin ke Kobong dulu ya. Oh, mau ke Kobong. Wajib. Iya udah. Ya tong ya. Sekalian rapihin emang anak-anak mah pada jorok di Kobong. Iya, wajib. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Aduh. Itu dia, Mi. Mi. Ini jadi Abi kepikiran itu si Rahmat udah makan apa belum ya? Hah? Coba. Nong, selfie. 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 Neng. Lagi ngapa tuh bocah ya? Itu nasi udah dimakan belum sama abang lu si Rahmat? Belum, saya belum nganterin. Nih coba takutnya belum masih makan. Utuh nasinya. Masih ada, berarti belum dimakan, Bi. Itu tadi dia habis ngebelahin kayu, takutnya lapar. Coba tolong lu anterin ke Kobong dah. Bawain nasi, mau orangnya mah udah pamit ke Kobong. Iya, lu ke sono ya, lu anterin ya. Anterin itu nasi. Iya, takutnya si Rahmat nong ya. Doang. Kasihan ya. Abang lu nong ya. Abi, biar dia nganter nasi. Ya udah, ke dalam Mi. Istirahat yuk. Iya sekalian, Abi juga lapar. Iya dah. Makan juga. Ya. Roti tawar satu, nasi yang baru, abang kagak curang. Abang boleh pegang kalau nona suka. Ini roti gampang, ku terima lainnya. Ini hitam awenya, hitam cuman tampangnya, tapi Alhamdulillah sekarang saya sudah sampai di Kobong Pedepokan Macan Putih yang diasuh sama Ki Haji Suherman. Sebentar lagi mau menghadapi malam Jumat Kliwon. Sebelum saya bangun, sebelum saya tahajud, berzikir selawat Nabi sebanyak-banyaknya. Alangkah baiknya saya istirahat dulu, saya mau tidur dulu sebentaran ya, sambil saya menanti mau sholat Isya. Sambil ku kenangkan itu si baju roreng, seorang anggota ABRI memakai baju roreng. Sambil ku kenangkan itu si baju roreng, sungguh menawan hati kebangsaan kita sendiri. Sambil ku kenang itu si baju roreng, duduk di pinggir pantai. Sambil ku kenangkan itu si baju roreng. Dia tidur. Aduh, gimana ngebanguninnya ya? Bang, bang. Neng Selvi, ada apa datang ke Kobong nih? Ini bang, saya nganterin ini makanan buat abang. Oh, Neng Selvi bawa makanan buat abang. Iya bang. Alhamdulillah. Abang belum makan kan? Iya benar. Iya, makanya saya anterin ya. Ini buat abang. Terima kasih ya Neng ya. Tempatnya enak bang ya? Iya, indah kayaknya ya. Bersih. Kayaknya adem. Udah ini udah dirapihin bang? Udah dibersih-bersih sama abang Neng. Oh. Neng, boleh abang makan? Iya bang, makan bang. Ini boleh Neng beli? Iya, ini jajanan buat abang. Abang pasti lapar kan? Iya, abang belum makan Neng. Makan bang yang banyak, biar kenyang. Oh iya bang, kayaknya di sini tempatnya enak adem ya. Iya, biasa dulu para santri kan waktu Abi ngajar di sini, ya abang juga sempat bantu-bantu sama Abi karena muridnya dulu kan banyak. Iya. Sekarang kan tinggal abang doang di mari Neng. Iya, abang mah betah di sini bang ya. Akhirnya abang minum Neng ya. Iya minum bang, minum bang. Takut seret doang. Oh iya bang. Kenapa sih Neng? Kira-kira saya boleh ngomong gak sama abang? Kenapa harus tidak? Ngomong aja sama abang. Benar. Iya. Gimana ya? Cerita aja, gak usah malu-malu. Kita kan udah seperti saudara. Kenapa harus malu sih? Iya benar sih. Cuma, aduh gimana ya? Kenapa? Ayo cerita, gak usah malu. Neng Selvi kan udah seperti adik abang. Kenapa harus malu cerita sama abang? Sebenarnya sih. Kenapa nih? Saya pengen ngomong sama abang. Ngomong apa? Ayo jangan ragu, jangan malu. Cerita sama abang. Beneran nih? Iya. Begini bang. Bagaimana Neng? Sebetulnya saya udah lama menyimpan rasa di hati ini sama abang. Maksud Neng? Sebenarnya saya suka sama abang. Neng suka sama abang? Iya bang. Jatuh cinta sama abang? Iya. Neng, jangan Neng. Neng perlu tahu. Dari kecil sampai sehingga dewasa abang dijaga, dirawat, diimpanin sama orang tua Neng, yaitu Haji Suherman. Abang udah seperti dianggap anak. Sedangkan Neng Selvi dari kecil sampai sehingga dewasa suka selalu bersama-sama sama abang. Kenapa setelah dewasa terus terang cerita sama abang jatuh cinta? Banyakkan laki-laki lebih tampan, lebih segala-galanya dari abang. Kenapa Neng Selvi jatuh cinta sama abang Neng? Bukannya apa-apa bang. Kenapa? Kalau perasaan itu nggak bisa dibohongi bang. Benar. Kalau perasaan nggak bisa dibohongi Neng. Jangan ya. Bukan arti abang menolak cinta Neng Selvi karena abang kan merasa malu ya. Jadi nanti abang gak mau nih sama saya. Nanti kalau Pak Haji sama Bu Haji tahu gimana Neng? Ya nggak apa-apa, urusan orang tua mah kan kita bisa ngomong belakangan bang. Neng, jangan ya Neng ya, abang malu. Nanti kalau Pak Guru tahu bagaimana nasib abang ya. Ya kita jalani aja dulu bang. Tetap serapi-rapinya kita membungkus asap, asap itu akan keluar Neng. Pasti orang tua tahu Neng. Mau ya sama saya bang ya? Kata Haji Ali. Siapakah dia yang selalu menggoda? Siangku mengharap, malam aku menanti. Selfie. Ah. Jangan cari laki-laki aja ya, yang lain ya. Enggak ah, maunya yang lebih segala-galanya daripada abang, Neng. Merana setiap hari rasa tak sabar hati ini menanti, siangku mengharap, malam aku menanti, siapakah dia? Maunya sama abang. Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah kau merasa pedih yang ku derita? Sama abang aja. Tidakkah kau tahu yang hatiku gelisah? Tidakkah no pada ngeliatin kita no. Sungguh kejam hatimu meninggalkan aku. Merana setiap hari rasa tak sabar hati ingin menanti, siangku mengharap, malam aku menanti, siapakah dia? Neng Selfie, sesungguhnya memang perasaan itu tidak bisa dibohongi ya, Neng ya. Iya bang. Sebetulnya ya gimana ya, kita udah seperti keluarga, seperti saudara ya. Kalau memang ini udah keputusan dari Yang Maha Kuasa, mungkin kita pasti akan berjodoh ya. Sekarang dengarkan isi hati abang yang paling dalam ya. Iya bang. Karena abang orang susah, Neng. Neng Selfie, karena abang orang susah, orang gak punya anak yatim ya, gede sama orang tua, Neng ya. Dengarkan Iya, Bang. isi hati abang yang paling dalam. Jadi abang suka sama saya juga? Tapi gimana ya, bukan suka. Ayo jangan bohong. Tiada harapan lagi untuk jumpa kembali. Ada kekasih hati yang telah lama pergi. Tiada harapan lagi. Neng, apa arti tiada harapan? Ya Neng ya, jangan ya Neng ya. Kenapa harus mengharap minta abang? Abang kan orang gak punya, abang anak yatim. Bila ini terjadi pada diri sendiri, tak lain hanya derita yang selalu menyiksa jiwa. Walaupun ku tersiksa, tiada harapan lagi, tiada kabar dan berita. Tiada harapan lagi. Malam ini ya, suara abang serak. Udah 2 hari 2 malam abang ya. Semalam kita di pentas di kawasan Kepolsari ini ya. Ya Neng ya. Jangan. Bila ini terjadi pada diri sendiri, tak lain hanya derita yang selalu menyiksa jiwa. Walaupun ku tersiksa, ku rela menerima. Tiada harapan lagi. Aduh, dikuat-kuatin ini suara ini. Biarinlah. Neng selfie, betul Neng suka sama abang, cinta sama abang, benar. Abang juga seperti demikian, tapi jangan sampai Pak Guru sama Bu Guru tahu ya. Kalau nanti orang tua tahu kan gimana nasib kita berdua ya. Mending-mending nanti orang tua Neng selfie nggak marah. Kalau marah bagaimana ya? Iya, kita jalani aja dulu ya. Mudah-mudahan kita doa, kita selalu berjodoh, bukan begitu? Ya, jodoh juga di lenong. Neng selfie, abang ada pepatah pantun sedikit buat Neng selfie. Neng selfie, hijau-hijau daun rambutan, sudah kering pasti ada di kolong jembatan. Walaupun kita jodoh, walaupun kita bukan, yang penting kita selalu sering kelihatan. Dulu. Ini merokok bagian gua ini mah. Aduh, tiada harapan lagi lu nyanyi, suara gua nggak kuat dah. Terusin lagi, dikit lagi. Masih ngerayu-rayu Bang Robi ya. Ini harapan lagi. Dia kembali. Tiada harapan lagi. Tiada harapan lagi. Bajar oke, terima kasih atas bahan bakarnya. Mohon maaf ya, suara udah habis, terpaksa demi menghibur Pajar Oki dan sekeluarga. Bila ini terjadi Pajar Oki pada diri sendiri, tak lain hanya derita yang selalu menyiksa jiwa. Walaupun ku tersiksa. Bagian saya ini mah, bagian saya ini mah. Ada dia lagi aja. Ada kebagian Pak Jarwo. Tiada harapan lagi. Tanpa kembali pada kekasih hati yang telah lama pergi. Tiada harapan lagi. Neng, bagi abang rokok Neng. Alhamdulillah, terima kasih ya Neng ya. Pak Jaroki, terima kasih atas bahan bakarnya. Mudah-mudahan berkah selamat, selalu sehat sekeluarga, amin. Bos. Tak lain hanya derita yang selalu menyiksa jiwa. Walaupun ku tersiksa, ku rela menderita. Tiada harapan lagi kembali. Udah ya Neng ya, suara abang udah habis serak ya. Ya, udah bang. Pak Jaroki, terima kasih Pak Jaroki ya. Alhamdulillah ya Neng ya. Neng, udah malam yuk. Ntar lagi mau subuh ya. Halo. Abang harus pamit mau pulang, mau izin sama orang tua Neng ya. Ayo Neng kita pulang Neng. Ya Allah, ini rumah oh ngaji pada ngampleh amat ini. Terasoknya mana pada ngeres. Mi, atau kira-kira ini beberes apa ini? Masya Allah pada ngampleh amat dulu. Abi benerin. Abi. Iya Nong. Hah? Tahu ya? Udah sore belum pulang. Waalaikumsalam loh. Emang lagi di Arab-Arab ngapa jadi berduaan begini ya? Abang lu udah makan dong udah? Udah dikasih makan. Iya wajib. Selfie pulang sendiri katanya takut pengen diantar. Oh jadi dianterin. Saya. Iya dianterin. Iya takut pulang ada orang doang yang ngikutin. Iya. Oh. Taruh dulu Neng itu jadi pegang. Ya udah saya ke belakang dulu iya. Dah. Lapar amat ya. Kemarin lagi Neng. Oh tong lapar amat lu. Alhamdulillah wajib. Wajib jasanya sungguh luar biasa. Tidak akan bisa terlupakan sampai kapanpun sama saya wajib. Tong. Sekarang begini wajib. Oh, bagaimana maunya Bu Haji gimana, ya. Neng selfie. Iya bang. Tadi kan udah cerita apa adanya tentang Rahmat sama keluarga ya. Rahmat rindu kangen sama orang tua, sama saudara di kampung halaman. Jadi lu sekarang mau berangkat? Iya mau izin. Mau pulang? Iya. Bener? Iya nanti setelah pulang Rahmat pasti kembali lagi kemari. Oh gitu. Ongkos punya ongkos? Gak punya wajib. Oh ya udah ntar mampir aja ke bengkel inian Kalimaya. Bali. Pak Kalimaya Per. Kalimaya Per. Di ring road udah nggak salah lagi dia yang punya. Jauh. Deket. Mendingan saya ke rumah Pak Jaroki aja noh. Oh ke Pak Jaroki. Iya. Mampir. Iya. Iya bener dah pas biar subuh kita pulang pada bawa duit. Iya betul. Iya. Udah kita ya wajib ya. Oh begitu. Selfie ya. Iya, Abang izin pulang. Ya udah hati-hati tong ya. Hati-hati ya. Iya. Hati-hati hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nong. Pak. Atau kira-kira ngemanin abang lu itu lama amat kobong. Ya kan di sono adem, Mbak. Oh. Adem apa dulu. Jadi sekalian lu ngasih ilmu gitu. Iya. Belajar ngaji. Atau besok-besok mah nih pakaian lu beresin. Iya, jangan tadi kayak abis main TikTok makanya pakai baju beginian. Ya udah. Mandi ya. Ya udah. Lagu nih. Waduh, nggak disangka-sangka. Ini halus. Aduh lapar. Biru yang ada gajah biruang. Biruang ada gajah biruang. Gajah mati ditanduk kambing. Biruang ada gajah layak biruang. Aduh sayang. Kalau gajah mati ditanduk kambing. Kalau dibuang neng selfie biar dibuang nona. Dibuang biar dibuang selfie. Sudahlah jadi. Saya harus lari ke daerah Cibentang Bogor. Karena saya ingat saya punya abang lagi mondok di sana. Baik. Dalam bang saya takut dikejar sama Bang Boneng. Saya harus lari secepatnya. Kalau ikan kakap, nona ikan muanya. Kalau pancing kesasar, neng selfie di pinggir kali. Kalau minta maaf, Bang Robi kita semua. Minta maaf kita semua selfie. Kecil besar sama sekali. Bang, gimana perintah abang kira-kira buat saya? Betul, ini kita cari uang lagi udah. Cari duit, ayo. Tidak disayang. Siapa bilang tidak disayang? Siang malam terbayang-bayang. Adilulu. Perapatan Parung Ciseeng ramai juga ya. Waduh, sebentar lagi saya akan sampai ke rumah orang tua saya. Ibu, selamat pulang Bu. Barong. Badilajena. satu anak muda berkeliaran. Kita ikutin terus. Aduh bone. Sedang dituru, sedang disayang. Oh. Oh. Ini dia. Halo. Hai. Halo. Aduh sayang, apa rasanya? Selamat apa? Gimana? Gimana? Ada seorang wanita. Pasti dia bawa duit. Hah? Ayo. Sayur labaya, Baba Uki. Sayur labaya, Baba Uki. Saya tumisi. Nyampe udah. Aduh. Ya, iya ya. Ini apa kita mangkal di mari aja kali ya? Udah mari aja. Lah iya. Wah, ini kebenaran nih. Nih. Ini kebenaran nih. Hai. Halo. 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 Ah, jelek-jelek amat ini ya. Bewok. Nih kebeneran nih tukang kopi tadi gue liatin sore nangis nih. Nih kebeneran nih tukang kopi nih. Bo, empo dagang kopi. Hah? Boh, nyewotin gua cekek mati. Ini kopi ada minumannya, Pok. Bo. Kopi, Pok, kopi. Ada bibir kucing enggak? Kagak lah, ada saya menyusu. Oh iya dah. Saya menyusu berkali-kali gak ngeputih sih. Saya pengennya bibir kucing. Enak habis tidur. Itu ada teh luwak enggak? Bo. Coba Pok, kopi. Ada musiknya, Pok. Pok, ada musiknya enggak? Baru ini tukang kopi kateknya di basah-basahin. Ini mah tukang kopi stres ini mah. Ini bener-bener berani kok kopi ini mah. Pok, kopi Pok. Ada krokenya nggak Pok? Ada krokenya. Kroke. 2000 gembung. Wok, wok. Kroke gue mau nyanyi, boleh nggak lu kok? Hah? Gue nyanyi ya? Gue nyanyi jandaku ya. Nah, tukang kopi nih rasanya janda nih. Bang Dodo siap Bang Dodo ya jandaku. Istri yang ku ceraikanlah, menangis di tengah hari, menyesal tiada berguna. Janganlah kau cepat cemburu. Goyang. Selfie. Gua kroke. Karena sakit hatiku Pak Haji Ali, tak tahan aku menunggu. Karena sakit hatiku, tak tahan aku menunggu. Nasihat di kau selalu, asal jangan cepat cemburu. Nasihat di kau selalu, asal jangan cepat cemburu. Iya. Lagu ini saya kirimkan buat Bapak Haji Bule, Pak Haji Ali. Oh ya. Endang biar ngedenger lagu dangdut. Selfie. Anak yang ada padaku, jangan kau sia-siakan. Anak yang ada padaku, selalu menyebut di mana Pak Haji Bule. Walaupun kau pandang jemu, asal anakku dijagakan. Walaupun kau pandang jemu, asal anakku dijagakan. Wahai jandaku, carilah jodoh Pak Haji Bule. Dengarlah wahai jandaku, carilah jodoh yang lain. Jangan kau merana selalu bang, berdosa dikalau tak kawin. Jangan kau merana selalu, berdosa dikalau tak kawin. Iya. Lagu ini saya kirimkan buat Bapak Haji, Bapak Haji Ali Bule. Teruntuk Bapak Jaro, Bapak Jaro Uki. Anak yang ada padaku, selalu menyebut di mana mamaku. Anak yang ada padaku, di mana papaku. Walaupun kau pandang jemu, asal anakku dijagakan. Walaupun kau pandang jemu Pak Haji Ali, asal anakku dijagakan. Dengarlah wahai jandaku, carilah jodoh yang lain. Dengarlah wahai jandaku, carilah jodoh yang lain. Jangan kau merana selalu, berdosa jikalau tak kawin. Jangan kau merana selalu, Dosa dikalau tak kawin. La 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 la. Berdosa dikalau tak kawin. Ah, udah nih, kita kan udah kerokean. Lu udah ngopi. Cuman saya mau tanya, Empok ini siapa namanya? Ya Markona, kaleng kerupuk. Oh Lilis, yang ini namanya Wiwin. Sekarang kopi berapa duit? 3 juta. Lilis, saya mau bayar kagak punya uang. Apa salahnya barang saudara copotin semua? Semuanya yang nangkot juga copotin. Jangan, jangan, jangan. Aman gue pemengsok. Nih gua kalau katanya kagak kepegat nih sama becikrak, gua bikin sempaknya peset hari ini. Gua mah jelek gak bener. Daripada lu cakep jadi perampok lu. Ngopi 3 gelas 3 juta. Yeah. Hey, stop. Bang. Apa? Orang mah yang namanya ngopi bayar bang, dia kan tukang dagang. Gua udah bayar tapi gak seimbang, gak sesuai. Gua beli kopi di kampung Rawa Kopi 3 juta rasanya semobil. Masa kopi 3 gelas 3 juta? Gua boro-boro ke ngambek lu ngeliatnya gua udah geli gua. Nih, yang jelek saking ngantuk. Hei! Tikus nying-nying. Siapa lu punya nama? Ayo. Ada bertanya. Iya. Si Kohar. Si Kohar. Keamanan pasar. Pernah apa lu sama dia? Emang udah kewajiban gua sebagai keamanan pasar. Wah, nih yang disebut centeng pasar nih. Centeng pasar, makan di pasar, ngopi di pasar, tidur di pasar, gua matiin di pasar nih anaknya. Kohar. Iya. Lebih baik lu jangan hadang perbuatan gua lagi seksa tukang kopi kagak punya jejantung. Bang, ini udah tugas saya. Lu untung lu jadi perempuan, kalau katanya jadi lelaki mah piah lu. Kopi 3 gelas 3 juta, mati gua bayar. Ya. Ayo. Oi. Ondel-ondel. Hadepin mereka. Ya. Iya. Iya udah pasti. Yang namanya gua tugas di pasar. Udah lu mundur. Keamanan pasar. Pedagang di sini udah tanggung jawab gua. Lu pengen selamat apa pengen hidup? Pengen mati? Salah lu ngomong begitu. Hah? Ini udah kewajiban gua karena lu udah bikin onar di tempat gua. Kawasan gua. Tinggalin 12 bal lu punya. Waduh. Bang, gua ibarat baju gua udah kepalang basah, masak nasi gua udah jadi bubur, lu tau. Biar mati gua kepalang tanah setapak kagak bakal nantinya gua. Hei, bolok gua si jinjot nilo gokur panjang pendek 12 elo. Iya. Lu nggak usah olok gua tebok di pantat atau di pulau. Gua bilang mundur 12 bal. Hei, nanas bukan sembarang nanas. Gua nanas makan enak, panas-panas. Iya. Terus? Ini hari lu jangan bikin hati gua panas, jangan sampai batang leher lu gua jadiin tuh. Keamanan. Jangan ucap lidah nggak bertulang, gampang. Lu ucap sama yang lain silakan di depan. Gua jangan suka macam-macam. Keranda gulali bengkok naruh kerak di atas cuntang. Iya. Di depan gua jangan suka laga bengkok berdua lu gua berak. Masukin lu ke batang. Mundur lebih baik, lu jangan ikut campur urusan gua. Pantang buat gua buat mundur, lu tahu? Kenapa? Karena udah kewajiban gua. Seorang pedagang itu udah di wilayah gua itu udah tanggung jawab gua. Ya. Setiap wilayah lu gua ambil. Ini tukang kopi terjadi. Nggak gampang. Woi. Kopi segelas 3 juta rencana. Udah lebih baik lu jangan campuri urusan gua kalau mau ngeliat matahari terbenam besok. Udah tanggung jawab gua. Bener, lu mau sebagai seorang keamanan. Lu seorang keamanan mau jadi pahlawan sama gua. Ini hari, ayo kalau mau apa sama gua. Saya bernyanyi apa maunya. Sampai kita kemari. Waduh nafsu. Waduh nafsu. Balas, balas. Lah ini anak semuanya hitam. Semuanya hitam, yang putih cuman rambutnya doang lu. Buset, jelek amat luwak-luwak. Guntur. Bang, udah mendingan pulang, Bang. Hah? Udah mendingan pulang, biarin ini orang biar dagang lagi, Bang. Tur. Saya. Gue bilang terus terang, Tur, kalau lu hari ini kagak mundur, gue bunuh lu. Nggak bakalan, Bang. Kagak bakalan. Malu saya sebagai tugas di pasar kalau misalnya apa saya mundur, Bang. Undur-undur di pun tomat. Hah? Beli bubur dikasih kecapi. Kalau si Guntur mau mundur, gue bikin selamat. Kalau bertahan, gue kubur di rawa kopi. Lu tahu? Bang, kenapa? Pukul tong-tong daun ceremek jalan-jalan ke Gunung Jati. Iya. Nih ditonton orang rame nih yang ngomong so jago bakal saya. Bang, biarin urusan saya nih. Pratama dari Joglo ambil air di sumur tua. Terus? Yang pertama emang kakak jago nih, masih ada yang kedua. Kawan lu jatuh. Jangan campuri urusan gua tuh, perempuan serahkan kepada gua. Kalau lu mau ngeliat matahari terbenam besok. Pantang buat si Kohar buat mundur. Ya. Lu keamanan. Keamanan. Nih pantun buat lu denger. Rumput tinggi, rumput ilalang, nebangnya pakai kos kuta. Nasib lu emang sendiri sama kawan lu, pikirin setiap yayasan pada lagi utang. Ayo lo. Ada NBK di mari. Iya. Orang. Ayo. Iya. Lebih baik lu mundur. Pantang gua buat mundur, lu tahu. Kagak mundur lu. Kagak bakal Gua beri lu. Waduh. Ini ditelanjangin lagi nih. Ini sebetulnya yang gua mau gubes centeng nih berdua nih. Udah lu. Hei. Kemari lu. Ya. Pantang buat gua mundur, gua bilang. Kagak bakal mundur. Ini warna merah nih. Lo anak kayak main petak umpet. Jaruki. Babae piring hilang. Udah. Bawa kemari, Ono Roman yang kayak dibagi duit sono. Jadi, gua mati nih anak nih. Bawa kemari. Coba. Gua kalau jadi buser pantas ya. Coba itu si pelaku bawa ke sini, mari saya JJ ini. Mari cepat. Kamu pelaku ya, kamu maling ayam ya. Ayo cepet sini. Ayo. Kamu kenapa lari-lari ke bawah? Hei Guntur. Siapa yang belain lu kalau sampai lu lari ke bawah sana? Ayo. Ayo. Ayo udah suruh pulang. Lu pulang lu. Pulang. Gua matiin lu. Nih Gajah Barong, Bewok. Sekarang di bagian daerah Kulon ini kekuasaan kita. Iya, terus Kulon Kidul itu kekuasaan kita. Betul, Bang. Hah? Jangan lagi rekenannya anak kecil yang hadang perbuatan kita. Hah? Manusia sebesar apapun kalau ngamprok sama kita, kita pantang mundur. Nah, pantang mundur. Pepatah mengatakan kalau Betawi bilang, Iya. musuh jangan dicari, kalau ada musuh jangan ditinggal lari. Nah, betul Bang. Sekarang apa salahnya kita merajalela di tempat Ayo lain? dah. Ayo. Ini pasar pada ambak-ambakan, perasaan tadi rame kok ini sepi amat ya. Waduh. Ya, baiklah saya mau jalan sejalan-jalannya. Dedi, Saya Bang. Abang nih Bang Rahmat. Lu Di. Dedi. Iya Bang. Lu kenapa seperti ini, Di? Iya Bang. Sebetulnya Dedi lagi berjalan nggak tahu arah. Biar Abang tahu apa yang terjadi dalam rumah tangga kita Bang. Saya habis lari dari Ratu sampai ke Surabaya. Mandor Bonding beserta kawan datang ke rumah Nabi Upeti. Kebetulan tapi setelah Dedi pulang terjadilah ibu di sebelah rombongan saya. Akhirnya Dedi dibawa, Dedi bicara, Dedi kabur. Kita lupa dan baju. Alhamdulillah ketemu abang di jalan. Jangan lupa kepada saya. Bangun deh. Abang perlu cerita, utarakan sama abang apa yang terjadi sama lu punya diri. Kalau seingat abang dengar pembicaraan lu barusan saja, terjadilah seperti ini, tiba-tiba katanya datang segerombolan orang-orang tuan tanah. Anjing-anjing tuan tanah si Mandor Boneng datang ke rumah tangga kita, menagih upeti kepada orang tua kita. Sangat biadab, kejam itu orang. Nah, terjadinya seperti ini. Bagaimana nasib orang tua kita yang satu, yang perempuan? Bang, sepertinya antara hidup dan mati, sepertinya ibu udah nggak ada Bang. Mati, meninggal. Karena saya waktu diseret sama Bang Mandor Boneng, ibu keadaan udah nggak bernyawa Bang. Sekarang begini deh, masalah kematian orang tua kita yang terjadi menimpa kepada kita punya diri, itu anggap aja sebuah takdir buat kita. Iya Bang. Yang perlu lu ketahui, di sini rakyat masih membutuhkan pahlawan-pahlawan untuk membela keadilan dan kebenaran. Deh, saya Bang. Abang nyantren di Cibentang Bogor. Guru abang adalah guru besar yang disebut adalah Macan Putih. Udah waktunya sekarang titisan Macan Putih akan balas dendam apa yang terjadi menimpa kepada rumah tangga abang. Justru itu Bang, saya ingin mengadu hal sama abang. Bagaimana caranya biar supaya itu Mandor Boneng beserta kawan biar supaya kembali lagi Bang. Kalau bukan kita, siapa lagi yang membela tanah kelahiran kita? Betul, Bang. Satu-satu jalan ini hari kita cari si Boneng. Sepertinya dia nongkrong suka di pasar Bang. Karena dia anjing-anjing company. Betul Bang. Ayo kita cari. Ayo Bang. Bang, takut dia berdendam Bang. Begini, gue mau bicara sama lu. Iya. Mulai hari ini, rintangan apapun cobaan kayak bagaimana, jangan lagi manusia. Angin puting beliung geledak adepin. Lah itu Bang. Nah, ayo. Sayur bayam, Barong. saya tumis. Ini kita harus waspada. Karena di daerah Cibentang Bogor ini udah mau hampir sedikit lagi kita kuasa. Ayo, ayo. Keramat apa di Kali Angke? Nih, kalau abang lihat, tadi ada orang bertiga berdiri berjalan. Sayur bayam, saya tumisi. Ayo, kita ikutin. Bang Boneng. Saya nurut sama yang ada. Kalau udah kita ngerasain, apa yang abang mau tinggal lagu apapun kita enak. Ayo kita berangkat. Ayo. Siang dan malam saya tangisi Baba Uki. Bang Rahmat, nggak jauh dari sini itu tongkrongan Bang Mandor Boneng di pasar. Dia adalah yang kita cari. Ayo Bang, kita bergerak Bang. Awas. Ambil senapan. Takut kau dia. Udah. Atas kematian orang tuanya. Ayo. Hati-hati. Kalau gue lihat, iya. Ada dua orang. Ada dua orang. Ngikutin kita terus. Ayo. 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 Abang bujang saya pikiri. Sampailah kapan di tangan saya. Jaruki. Bang. Kalau tidak karena pula. Jauh semakin jauh. Awas. Ada orang baik-baik, awas. Tuh. Tuh berdua tuh. Di dalam. Di dalam bintang meninggi hari. Kalau tidak karena tua. Kalau tidak karena tua. Tidaklah sampai kita kemari. Gajah Barong, Bewok. Ya. Gue juga merasa curiga ini sama anak dua orang. Pasti. Gue takutnya. Iya. Selempangnya. Karena kita menjadi antek-antek tuan tanah. Betul. Benar kata kita, tapi kalau umpamanya termasuknya hukum bangsa Indonesia kemungkinan kita berbeda. Iya, saya tahu, Bang. Karena kita penindas. Betul, Bang. Hah? Saya ikuti tuh orang berdua, Bang. Hah? Saya nyumpet di warteg, dia nggak ngelihat, saya perhatiin itu kayaknya saya kenal dah, Bang. Wah, kalau dari belakang begitu. Atau kenal malah sampai enak. Gua juga tadi yang satu kaos putih kayaknya gua kenal tuh orang. Yang satu anak kecil di belakang gua kenal tuh orang. Buset. Kata dia enak amat tuh anak ngomong. Obat perut katanya sakit perut, obatnya genteng. Begitu ngunjuk kita dikatain cecurut benteng. Saudara, mohon maaf izin kenapa saudara di perjalanan saya pegat. Kalau boleh saya tahu siapa saudara punya nama? Nama gua nggak ada dua, nggak ada tiga, cuman satu. Mandor Boneng, orang kepercayaan tuan tanah yang udah ngegeletak di daerah Kulon. Mandor Boneng. Mandor Boneng. Anjing-anjingnya tuan tanah. Wah, apa? Emang kalau zaman dahulu bilang kalau kita menjadi tukang pukul tuan tanah emang yang disebut anjing-anjing. Mandor Boneng. Apa? Dengarkan ucapan gua dan perkataan gua. Pernah lo datang ke daerah perdusunan yang namanya Ibu Sartika Dewi, nagih upeti, lo apakan ibu gua itu? Itu sebetulnya begini toh. Bagaimana? Gua diperintah sama tuan tanah menagih upeti di rumah Ibu Sarti. Betul. Dapat ataupun enggak itu resiko tanggung jawab gua. Berhubung setiap gua datang Ibu Sarti itu tempo, Ibu Sarti tempo, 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 kan gua panas. Ibu Sarti tempo sama gua, tapi gua kagak dapat dipercaya sama tuan tanah. Maka Ibu Sarti gua gecekin. Boneng. Lo orang bangsa Indonesia, Ibu Sartika Dewi juga bangsa Indonesia. Betul. Sampai kapan lo menghisap darah bangsa lo sendiri? Karena uang, jabatan, sampai rakyat miskin lo tindas. Sampai siapapun yang lo mau, yang lo inginkan pasti akan lo lakukan. Toh. Kenapa? Ini lu sadar apa stres? Kenapa lo? Tahu-tahu ketemu gua diomelin bertiga. Kalau Boneng. umpamanya Lu perlu tahu Boneng, yang lu bunuh orang tua gua itu Sartika Dewi. Nih si Rahmat, abangnya si Dedi. Oh, si Rahmat. Nih adek gua nih. Mat. Ini dia orang tenang. Kenapa lu tertawa Boneng? Serupa-rupanya lu putra si Sarti yang nomor 1. Benar. Yang kedua si Dedi. Dedi. Sekarang begini aja. Bagaimana? Kalau lu jangan sampai ada permasalahan. Benar. Apa salahnya utang orang tua lu bayar sama gua? Sekarang begini Boneng. Heeh. Dengarkan ucapan gue yang terakhir. Iya. Masalah kematian orang tua gua itu gua anggap takdir. Iya. Hah? Nah sebelum lu gua ampuni dan gua maafkan sama gua, lu lebih baik ini hari lu sadar kembali ke masyarakat. Gua ampunin lu. Gua Rahmat. ampunin semua. Sekarang begini aja, Mas. Bagaimana? Daripada lu bertentang sama gua, ada pertumpahan darah di tengah jalan. Betul. Masalah utang orang tua lu gua bebasin. Masalah tuan tanah gua yang tanggung jawab. Apa salahnya lu kerja sama sama adek lu? Bantai. Waduh. Bantai orang-orang Betawi, bantai orang Indonesia yang tidak punya pengertian, utang kagak mau bayar. Lu enak gua diomelin lu. Boneng. Kenapa? Lu perlu ketahui. Gua paling benci sama orang-orang penjajah. Oh. Gua paling benci orang yang suka menjolimi orang yang nggak salah. Gua Gua paling benci yang suka merampas hak orang lain. Gua dibenci sama lu nggak jadi persoalan. Gua yang penting disayang sama tuan tanah, bukan begitu? Karena kalau gua ngikutin tuan tanah, makan juga daging sapi, rotinya juga susu, termasuk Susah deh. campur-campur. Ini kalau kayak benang udah kusut. Ya. Udah ngapain lagi? Jangan lagi Boneng. ngikutin tuan tanah, ngikutin Haji Ali gue senang gua. Gua putra Sartika Dewi. Heeh. Gua adalah murid dari Haji Suherman. Iya terus? Yang disebut adalah sesepuh pedepokan Macan Putih. Nih titisannya akan balas dendam atas kematian orang tuanya. Wasit memutuskan kartu kuning. Hancur si bebok. Awas penalti, penalti. Aduh, aduh bebok. Rong. Waduh. Si bewok bagaimana kalau telanjang sama bini ya? Buset. Udah nyedekil kelihatannya kayak yang buduk. Ya. Mat. Gua mohon sama lu, Mat. Gua minta keputusan sama lu. Kenapa? Jangan sampai pertumpahan darah berkepanjangan. Boneng. Lu kerja sama sama gua bantai orang Indonesia. Nggak bisa. Tetap gua bela bangsa gua sendiri. Lu bela bangsa Indonesia. Benar. Kagak menyesal kematian lu. Kalau yang cabut gua. Titisan nih macan putih, silakan kalau emang lu bisa. Kenapa? Ini hari dendam. Yang disebut dendam akan gua balas kematian orang tua gua. Waduh. Waduh anak buahku mati semua nih. Wah tadi kartu kuning, ini kartu merah. Bodoh. Bodohin jangan dipisahin. Bodoh jangan dipisahin, udah buntel. Mbak. Pak Haji Ali. Mana Pak Haji Ali? Wah ini manusia rungsep ini berdua ini. Eh tong. Kenapa anak buahku ditendang sekali itu? Wah. Itu kartu merah si Bewok mati kelima. Wah si Bewok mati dibawa ke puskesmas. Suntik pakai suntikan bagong lu. Wah mati itu tuh. Weh Rahmat. Kenapa bonek? Lebih baik kau pulang lah. Kagak bisa. Nggak kau pulang kau. Tetap kalau lu ngomong sadar ini hari pasti lu pilih mati. Pak Haji Ali. Ini anak mempertahankan, ini anak kecil belah. Wah kecil juga bukan boleh ngerautin. Hei. Wah. Ini anak becikra kau. Memalukan. Eh Rahmat. Daddy kau. Kemarilah. Mundur kau. Apa? Heeh. Betul. Heeh. Oh, enggak mau mundur kau. Enggak. Enggak. Kebenaran, kebetulan kau. Deh, udah biarkan, mudah-mudahan dia sadar ya, nggak akan kembali lagi perbuatannya. Deh, sekarang pembalasan kita berdua sudah terbalas. Pinter si Boneng. Weh Kusi, lu si Kusi orang amal kan? Pulang sama siapa lu? Aku ngeliat orang. Mulus ya. Biarin biar dia merasa menanggung salah sama dosanya, Bang. Iya deh. Yang jelas udah kembali ke perjalanan, kembali kepada takdir. Betul, Bang. Tapi perlu ketahui, Abang punya guru besar Haji Suherman. Bang, ini saya butuh bimbingan. Saya pengen belajar, Bang. Nah, di situ udah orang tua Abang, gue sekaligus guru besar Abang. Betul, Bang. Kebetulan Abang mempunyai calon istri adalah putri. Saya bakal punya ipar. Loh. Nah. Tapi begini. Bagaimana, Bang? Kita utarakan, kita ceritakan sama Haji Suherman apa adanya. Nah, ya. Sekalian saya mau belajar, Bang. Mau belajar ya. Di situ. Ayo, Tam. Iya, Bang. Ayo. Silakan. Ya, tentunya perhadirin demikian tadi cerita dendam pendekar macan putih. Sampai di sini tamat. Kalau ada sumber di ladang, boleh saya menumpang mandi. Kalau ada umur saya panjang, lain kali kita berjumpa lagi. Kami haturkan wa taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka.